bæjarráði Mosfellsbæjar. Fundur haldinn 16. júní á miðvikudegi af því að þjóðhátíðardaginn var upp á fimmtudag, hann var flýtt einn dag. Þessi fundur var númer 1493 og forseti gefur orðið laust. Bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Forseti, ég er bara með örstutta bókun, áreitingabókun við fyrsta mál. Já. Ég þarf ekki að koma í pottu þess vegna væntanlega. Nei. En að senda hann á þig og ritara. Já, senda á mig og ritara það varðandi fyrsta mál. Já. Já. Hjásettu sko á sínum tíma. Já, áður en við tökum bókunna fyrir þá ætla ég að vita hvort einhver við ræða mál þar. Orðið laust sem fyrir öll málin þar. Þarna þessi 7 mál. Þetta tala alla fundir. Já, ég tala með einhver mál, já. 7 mál á dagskrá og Haraldur Sverrisson beðið um orðið. Við ræðum sem sagt fyrri fundargerð bæjarráðs frá 16. júní. Það kemur í bókun eftir og hún verður lesin í heyrnarda hljóði en við byrjum á umræðum. Gjörðu svo vel, Haraldur Sverrisson. Já, mér langar að fá að taka hérna aftur til máls sem setið undir málum 2, það er þessi niðurstöðu kosninga í okkar Mosó. Mér langar bara að vekja athygli á því hér í heyrnarda hljóði og þakka bæjarbúum fyrir þátttökuna í þessum kosningum, en það var með þáttaka í kosningunum sem stóðu yfir frá 31. maí. Fyrst afsökunar á þessu. 21. maí til 7. júní og það kusu 2080 íbúar. Það tóku þátt í kosningunum með 20,5% Mosfellinga 15 ára eldri. Og þetta er Íslandsmet í þátttöku í svona kosningum. Og einhverjir voru nú að tala um það hefur svona ekki verið sannreynt, en þetta sé sennilega líka heimsmet. Það sé að þátttöku íbúa í svona íbúakosningum. Og það er bara ánægjulegt og þetta er í raun og veru þriðja sinn sem að kosningaþátttakan eykst. Við höfum gert þetta 3 skipti og alltaf hefur kosningaþáttakan aukist, var síðast 19,1, við núna í 20,5. 19,1 var þá met og sláum við nýtt met. Og 2017 tóku 14% íbúa 16 ára og eldri þátt. Þannig að þetta er skemmtilegt verkefni og sem er greinilega bæjarbúi að taka fagnandi og niðurstöðurnar voru fjölbreytilegar mjög. Til að mynda var gert ráð fyrir því að það rísi grillskýli við Stekkjarflöt, það rísi míningólfvöllur við Hægindarigarðinn, það verði jólagarður við Hlégarð og baðaðstaðabyggð við Harfa. Þetta var meðal annars það sem kom efst í þessari kosningu. Þannig að mér langaði nú bara að fá að enn og aftur að þakka íbúum fyrir mjög góða þátttöku í þessu íbúalýðræðisverkefni og það á öllum þeim sem starfsmönnum hér sem að þessu hafa komið og undirbúið fyrir frábæra vinnu. Ég orðið laust mál nr. 2 sem að bæjarstjóri Haraldur var að ræða hér. Það sé engin hljóðsæki. Það er Valdimar Birgisson bæjarfulltrúi sem að hefur beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Valdimar. Ég tek undir bæjarstjóra hérna að sérstaklega glæsileg kosning og mikið ánægjuefni að þáttaka í þessari kosningu fara alltaf aukist alltaf ár frá ári sem sýnir áhuga íbúa Mosfellsbæjar á þessu verkefni og þessu verkefni þannig úr gerð þau hérna þau svona bæta ásýnd Mosfellsbæjar og gera umhverfið skemmtilegra. Ég hef svona með hugmyndu það að við ættum kannski að sameinast bókun og fagna þessu. Orðið laust. Já, maður geta tekið undir það á bókun. Forseti ætlar að gera hérna stutt hlé. Skal senda það bókun.
Það komið hér, eða ekki? Já, ég bara ákvað að við myndum bara lesa hann upp hérna þannig að þetta Forseti ætlar að gera hérna stutt hlé. Og við erum að ræða mál nr. 2 sem að ber þennan titil Okkar Mosó 2021, umræðum er lokið það mál, en það liggur fyrir bókun frá allri bæjarstjórninni þetta mál nr. 2 og hún er svohljóðandi. Bæjarstjórn Mosfellsbæjar fagnar góðri þátttöku í verkefninu Okkar Mosó í ár. Það er ánægjulegt að þátttaka íbúa Mosfellsbæjar í verkefninu eykst ár frá ári. Alls er nú veitt 35 milljónum í nýju verkefni sem öll gera bæinn okkar að betri bæ. Til hamingju Mosfellingar. Þetta er bókun bæjarstjórnar Mosfellsbæjar á þessum fundi og færist í fundargerð undir máli nr. 2. Þannig það er fullrætt þessu sinni Okkar Mosó og svo verður þetta framkvæmt og næstu misserum. En hérna, ég gef orðið laust önnur mál þannig. Málum er, eða bara öll málin önnur. Bæjarfulltrúar
Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Ræður fundargerð bæjarráðs á 16. júní, 7 mála dagskrá. Forseti, ég kem undir liðnum 7, ályktun stjórnar félags atvinnurekenda vegna fasteignamats 2022. Undir þessari fundargerð og undir þessum dagskrá þessara fundargerðar bæjarráðs eru 2 bókanir sem ég leyfi mér að vitna í, forseti. Já, svo vel. Fyrsta lagi bókun áheyrnarfulltrúa vina Mósesbæjar, L-lista, tilvitnun hefst. Varðandi ályktun félags atvinnurekenda, þar sem vakin athygli á mikilli hækkun fasteignamats vegna ársins 2022 og þeirri ósk félagsins að sveitarfélagin komi til móts með því að lækka álagningarprósentuna á komandi ári, þá vill bæjarfulltrúi vina Mósesbæjar minna á að við afgreiðslu fjárhagsáætlunarinnar síðast, liðin 2 ár, hefur hann flutt tillögu lækkun fasteignaskatts á atvinnuhúsnæði Mósesbæjar. Tilvitnun lýkur. Ég get áréttað það að ég hef tekið undir þessar tillögur vina Mósesbæjar. Svo kemur bókun D- og V-lista. Með leyfi forseta og vitna ég hana. Tilvitnun hefst. Bæjarfulltrúar D- og V-lista árétta að álagningarhlutföll fasteignagjalda á atvinnuhúsnæði voru lækkuð við gerð fasteigna á fjárhagsáætlunarinnar fyrir árið 2021. Tilvitnun lýkur. Mig langar aðeins að ræða fasteignaskatt sem fasteignamat byggist í skattstofn fasteignagjalda eða fasteignaskatts hluta af öðrum gjöldum og íbúaeigendur og alla aðilar sem eiga mannvirki, einhverju hluti, flest mannvirki. Þarna stóru hóparnir eru helst þessir. Það einstaklingar og íbúaeigendur og atvinnulífið. Hér við að tala atvinnulífið. Það sem hefur verið að gerast og hefur verið áreittað að þrátt fyrir að sum sveitarfélög, þá tala ég ekkert sérstaklega Mósesbæjar frekar en önnur, þrátt fyrir að álagningarhlutfallið sé að lækka, hefur skattstofninn hækkað það mikið að sú lækkun ekki alveg að mæta hækkunni. En það fer langt með það, sumstaðar. Það rétt. Síðan ef við snúum okkur með leyfi forseta yfir íbúðarhúsnæði, og þetta varði atvinnuhúsnæði, og þetta tala hérna fasteignamat, að þá fólk að sitja oft í stórum húsum, einstaklingar, eldri borgarar, og eru að borga stöðugt af þessum háa skatt árlega og tekir þessum fólk jafnvel ekki til að dekka þetta ásamt sinni neyslu. Og svo náttúrulega þeir sem eru í fullri vinnu og geta dekka þetta. Nú, til þess að draga þetta saman, þá ég með bókun málið sem ég sendi hérna eftir, en það sem ég vildi vekja athygli á að þessi skattur, og þá kannski meira að fara með þetta hinn á þingsali, alþingis, frekar en kannski ræða hér, en það alveg að ræða þetta hér eins og annars staðar, að það væri áhugavert að þetta endurmetinn þessi skattstofn og endurmetinn skatturinn sem slíkur. Víða erlendis verið að greiða þetta við kaup og sölu fasteigna, en ekki allt árið kring. Og þetta eitthvað undir milljarði langstærstu tekjuliðurinn sem við erum að fá inn náttúrulega útsvar og jöfnunarsjóðs greiðslur og aðra greiðslur tengd við okkar rekstur. En það sem ég finnst skipta máli til dæmis í þessu efni að þessi stofn hefur verið að hækka mjög mikið undanfarin ár þrátt fyrir kreppu. Ég benti á þetta
í mínum rannsóknum í skóla sem ég hef verið að stunda í. Og það að þegar kreppir að, þá jafnvel getur myndast verðbólga og fasteignir ennþá hækkandi. Og atvinnulífið hefur engar tekjur á meðan, eða litlar. Og þetta á við einstaklinga líka, vegna þess að fólk vissi vinnuna, fólk þarf samt að dekka þeirra kostnað. Bæjarfulltrúi, má ég biðja að stytta málið og láta málið bitast umfjöllun á þessum fundi? Fasteignamatið, já. Og þarna fólk að ræða atvinnulífið. Og það verið að ræða það að það ekki neina tekjur í COVID fyrir fyrirtækin, eða mjög litlar. Og það hefur verið vissulega komið á mótsvið með frestunum, það er alveg rétt. En það alveg þess virði að almennt sé skoðað, þá á öðrum vettvangi endilega hér, að þessi skattstofn verði með einhverju hluta endurskoðaður og þessi skattar endurskoðaðir fyrir sveitarfélögin. Þetta mjög mikilvægar tekjulindir fyrir sveitarfélagið, en vissulega þarf það að skoða eins og ég efast ekki að menn munu innbrá einhvers staðar þurfa peningarnir fyrir rekstrinum að koma. Já, Haraldur Sverrisson hafði beðið orðið þetta mál. Við klárum umræðu síðan boðið bókun hér, en við klárum umræðu þannig að venju og það 2 bæjarfulltrúar á Mandaskóki og Söðurharður. Já, forseti, ég reyndar síðast að ræða að fara þess út fyrir þetta efni sem hérna nákvæmlega á dagskrá fundarins. Það að segja að þetta ályktun frá stjórn félags atvinnurekenda þar sem skorið á sveitarfélög að bregðast við hækkun fasteignamats á atvinnuhúsnæði með því að lækka álagningarhlutföll. Ég veit ekki hvað stendur í þessari bókun en þið hef ekki heyrt hana sem bæjarfulltrúinn boðaði. Hann ræddi bara tilurð skattsins sem slíks og það svo sem ekki hér á dagskrá en þetta náttúrulega í eðli sínu eignarskattur. Fasteignaskattur eða fasteignagjöld eru eignarskattur. Álagður á eignir fólks og það ekkert endilega sjálfgefið að það þá að breyta álagningarhlutföllunum í sjálfum sér ef eignin hækkar eða lækkar. Ekki minnst eins og skatturinn uppsettur á sínum tíma. En mín vegna má ræða tilurð svona skatta. En ég held að við gerum það kannski ekki hérna við þetta borð, það þarf að gera það á einhverju víðari grundvelli. Og þá fyrst og fremst þá væri hægt að gera það á vettvangi sambandsýrleikar sveitarfélaga og síðan við ríkisvaldið. En eins og kom fram hjá bæjarfulltrúanum þá þetta, þótt að þetta sé ekki nándar nærri í tekjum talið jafn mikið og sveitarfélag berum bítum á útsvari, þá voru þetta mjög miklir fjármunir fyrir sveitarfélag og það myndi ekki vera möguleiki að reka sveitarfélag í núverandi mynd með því að tekjurnar féllu brott. Það algjör ómöguleiki í því. Og ég vildi líka bara árétta það að þó að það sé í eðli sínu kannski ekkert endilega rétt, eins og ég nefndi hérna áðan, gagnvart þessum skatti, þar sé að því hann eignarskattur og þegar eitthvað hækkar, þá í eðli sínu hækkar skattgreiðslan eignarskatti, þá hefur Mosfellsbær og ásamt með mörgum öðrum sveitarfélögum aðlaga sína álagningarhlutföll að breytingum á fasteignamati þegar það er búið leiðrétta fyrir verðlag. Það var til að mynda gert varðandi bæði íbúðarhúsnæði og atvinnuhúsnæði fyrir fjárhagsárið 2021 og hefur gert fyrir íbúðarhúsnæði í mörg ár og einhverju leyti atvinnuhúsnæði, þá ekki alveg jafn mikið. Ég vil líka nefna það að Mosfellsbær með mjög háa afslætti til eldri borgara sem tekjutengdir. Þannig að ef þú fer niður fyrir ákveðin tekjumörk og borgar enga fasteignaskatta í Mosfellsbæ. Kemur væntanlega til móts við athugasemd bæjarfulltrúans það að tekjulítið fólk eigi ekki fyrir sínum fasteignaskattum.
þannig bröðumst við því. Þannig ég vildi nú bara nefna þetta í þessu samhengi en þó árétta að mér fannst umræðan aðeins vera víðari heldur en sjálft málið sem er á dagskrá. Þá tekur næstu til máls bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson. Gjörðu svo vel, Valdimar. Takk fyrir, bæjarfulltrúi, forseti. Ég ætla nú að reyna þá að halda mig við efni og tala þetta mál sem kom inn til okkar í bæjarráð. Ég vil nú samt aðeins víkja hinu áður og ég er sammála því að það þarf að endurskoða þennan skatt eins og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar nefndi. Að það er vinna sem á sér stað annars staðar eins og líka hefur komið fram. En ég er sammála því að það þarf að endurskoða gjaldstofninn þarna. Undanfarið hefur fasteignamatið hækkað úr hófi frá, við getum notað það orðalega yfir það, sem hefur þessar afleiðingar að skatturinn hækkar í svipuðu hlutfalli, að því gefnu að skatthlutfalli sé það sama. Hins vegar hefur skatthlutfallið í Mosó, það hefur lækkað eitthvað og við í Viðreisn höfum verið fylgjandi þeirri lækkun, við höfum fylgjandi því að lækka skattstofninn í hlutfalli við hækkun fasteignagjalda þannig að álög séu ekki meira íþyngjandi ár frá ári. Það var nefnt þarna og hefur verið nefnt hjá Samtök iðnaðarins hafa nefnt það að fasteignaskattar á atvinnuhúsnæði hafa tvöfaldast frá því 2014 og til dagsins í dag. Það má geta þess að ég held þetta sé hvað næststærsti tekjuliður Mosfellsbæjar, ég kláði hvort Stjörnunarsjóður sé hærri. Þetta er 1,1 milljarður sem eru tekjur af fasteignasköttum, bæði atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði í Mosfellsbæjar. En það voru 2015 voru þetta 673 milljónir. Við hækkaðum 70% nærri því, þá er ekki að taka tillit til verðbólgu. Þannig að það er ljóst að tekjur sveitarfélaga hafa aukist verulega út af fasteignasköttum, hvernig sem á það litið. Ástæðan er náttúrulega sú að fasteignamat hefur hækkað. En ég er sem sagt og við Viðreisn fylgjandi því að skatthlutfallið verði lækkað í samræmi við hækkun á fasteignamati. Varstu búin að biðja orðið á það? Já, það er Sveinn Óskar Sigurðsson og Jan Haraldur Sverrisson. Gjörðu svo vel, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Ræðum 7. mál. Forseti. Já, ég átta mig á að það eru fleiri sem skilja þetta. Að fara aðeins út fyrir í svona mikilvægu máli er mjög mikilvægt. Vegna þess að fasteignamatið er ekki bara á atvinnuhúsnæði. Þannig að leyfa að fara aðeins út fyrir þangað er ekkert óeðlilegt. Það er líka rétt sem bæjarstjóri segir hérna, það hefur verið rétt að mæta þessu. Líka rétt það sem að fulltrúi Viðreisnar segir að það sé mikilvægt að endurskoða þetta. En hækkunin kemur líka náttúrulega til stækkandi sveitarfélaga. Það eru fleiri eignir sem lagðir á skattur, meðan tekjur vext stækkun bæjarins. En eignarskattur nefndi bæjarstjóri. Við allavega margir börðumst fyrir því að eignarskattur á fólk af öðrum toga, sérstakur eignarskattur sem var lagður af hálfu ríkisstjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur. Hann gerði það að verkum að fólk varð að selja til að hafa fyrir skatt. Það er búið að afnema þetta sérstaka eignarskattur. Þetta var einn ósanngjarn skattur sem hugsa skiptir. Í ástandi sem við höfum verið hérna undanfarið, þar sem að sveitarfélög
eru náttúrulega mjög háð þessum tekjum eins og öllum öðrum tekjum, hafa gert áætlanir, þá er fólk að lenda í því og fyrirtæki að bara hreinlega eiga ekki fyrir skattunum og þau eru bara að losa eignir til þess að geta borgað þennan skatt. Og ég segi bara hreinlega þá er í raun og veru komið að sama eins og við ræddum áður. Hérna þegar við erum að tala sérstaklega. Aftur að gera athugasemd, höldum okkur við efni eins og það er á þessum ágæta fundi. Já. Og fólk þarf að selja eignir. Já, það er auðvitað hægt að fara með umræðina út allt. En við skulum endilega halda okkur við. Já, ég geri það. Mér finnst þú ekki gera það. Nei, það er bara eitthvað misskilningur. Nú, það sem við erum að tala hér er að skatturinn er orðið þannig, fasteignaskattur á atvinnuhúsnæði, þegar engar tekjur eru í rekstrinu, að menn þurfa að fara að ganga á eignir og selja frá sér eignir til að hafa fyrir skattum. Út af það gengur. Og ég er að bera þetta saman til þess að sýna fram á óeðlilega skattlagningu í erfiðu ástandi. Það er það sem ég er að benda og það er það sem atvinnulífið veit að það er í gangi hjá smærri fyrirtækjum og öðrum sem hafa ekki burði í erfiðu rekstrarástandi til þess að loka þessu og það getur bara hreinlega að fara í uppboð fasteignum. Þannig að það er mjög mikilvægt að hengja þetta saman, annars skilur fólk ekki efni. Það er enginn að mælsá, afsakið, það var Haraldur Röfbúna fyrir morðið. Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel Haraldur. Já, forseti, ég skal ekki fara út fyrir efni, bara tvennt. Ég vil langar að koma frá það til efni þessum ræðum. Fyrsta lagi varðandi fasteigna skatta á atvinnuhúsnæði og erfitt árferði. Það er öllum hér við þetta borð ljóst að Mosfellsbær ásamt fleiri sveitarfélögum gerði mjög vel í því að liðka til varðandi slíkt núna á síðasta ári og árinu þar á undan vegna heimsfaraldur COVID og það var þetta með lítil eftirspurn eftir því að sé hjá fyrirtækjum en öll fyrirtæki sem sótt upp sem ég minnir nú að hafa tvö fengu greiðslufresti og fyrirgreiðslu til að geta staðið skil á þessum gjöldum. Síðan vildi ég aðeins leiðrétta hér það sem kom fram í máli bæjarfulltrúa Viðreisnar að fasteignagjöld hafi ekki hækkað vegna hækkun fasteignamats vegna þess að nema mjög litlu leyti, öðru litlu leyti vegna hækkun fasteignamats atvinnuhúsnæðis, ekkert vegna hækkun fasteignamats íbúðarhúsnæðis því að síðustu árin, alveg frá því sem hann nefndi, hefur verið leiðrétt fyrir þeirri hækkun, það sé að álagningarprósentan hefur verið lækkun. Hins vegar hefur margt gerst hér í bænum, hann hefur blásið út og stækkað, eignum fjölgað og það er ástæðan fyrir hækkun fasteignagjalda í ársreikningi og fjárhagsáætlun bæjarins. Það er vegna þess að bærinn er að stækka og fleiri eignir liggja undir. Það er líka ástæðan fyrir því að útsvarið hefur hækkað fyrst og fremst vegna þess að það eru mun fleiri íbúar sem standa á bakvið. Það á sama hátt fleiri eignir á bakvið fasteignareikning. Næstu tekur til máls bæjarfulltrúi Rúnar Bragi Guðlaugsson, gjörðu svo vel Rúnar Bragi. 7. mál hljómar svona í titlinum ályktun stjórnar félags atvinnurekenda vegna fasteignamats 2022. Takk fyrir það forseti, bæjarfulltrúar. Ég langar bara að það kom fram í ræðu hjá bæjarfulltrúa Miðflokksins varðandi COVID og fyrirtæki sem hafa staðið höllum fæti í COVID sem eru auðvitað alveg rétt. Það hefur auðvitað gerst hjá mörgum fyrirtækjum og að því við erum að tala um skattan í þessu samhengi. Það hefur reyndar líka gerst, það má ekki glemma því líka að það eru líka fyrirtæki sem hafa gengið jafnvel betur en áður út af COVID. En þetta er auðvitað reynd kannski mest á ferðaþjónustuna en þetta er auðvitað ekki algilt yfir öll fyrirtæki með atvinnuhúsnæði, þannig að ég vildi bara þekka það fram. Þá tekur næstu til máls bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson 7. mál, gjörðu svo vel Stefán Ómar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Aðeins að blanda mér í þessa umræðu forseti fasteigna
skattan og allt þetta. Það var nú vitnað til bókunar minnar hérna áðan sem ég lagði fram í bæjarráði daginn. Og hérna var svona minna á það að við höfum lagt það til síðastliðin 2 ár að þeirri dregið úr álagningarprósentinu á hérna varðandi atvinnuhúsnæði. Svona bara aðeins til þess að rifja það upp, forseti, að þá vildum við í fyrra lækka, sem sagt gerum tillögu lækkun það bil 8% sem hefði svona dekkað cirka 3/4 af hækkunni sem varð það ár. Svona bara til að gefa einhverja hugmynd það var sem sagt ekki lagt til að ganga alla leið og núlla áhrifin algjörlega út. En svona að deyfa þau verulega svona cirka 3/4 hluta. Nú hérna það rétt sem við komið hérna fram að það sem að valda þessu hækkun fasteignamatsins, forseti, það það sem að hækka og fyrir komandi ár 2022 þá það einhvers staðar sjálfsagt nær hátt í 9% svona að jafnaði fyrir hérna okkar bæ, Mosfellsbæ og svona lungan af höfuðborgarsvæðinu sýnist mér að sé á þessu róli bara þannig að það komi nú aðeins fram og við munum örugglega flytja tillögu aftur í haust hérna álagningarprósentuna. Nú hérna mér finnst líka rétt forseti því það var aðeins komið hérna fram í umræðunni að það hefur verið komið til móts í gegnum árin með lækkun á álagningarprósentu fasteignagjalda. Það alveg rétt, það hefur verið gert varðandi íbúðarhúsnæðið. Ég ekki alveg með nákvæma samantekt á því, forseti, hvað það hefur verið mikið, en líklega hefur það verið mun meira heldur en gert var í fyrra varðandi atvinnuhúsnæðið. Þannig það er rétt að það hefur verið komið til móts við íbúðarhúsnæði, ekki atvinnuhúsnæði. Fyrir inn í fyrra. Nú hérna meðan hérna hækkun á fasteignamati svona gróft frá 2016 til 2020 forseti var 30%. Nei, hérna já, hækkaði 30%, hvar af í fyrra var komið til móts við einhver 3% kannski, man það ekki alveg. Að þá er vísitala neysluverðsins hækkað á þessu sama árabili 2016 til 2020 9%. En við sjáum á þessu að það hafa verið álögur á atvinnuhúsnæði umfram verðlag. Og ég ger bara ráð fyrir því að þegar að félag atvinnurekenda sendir hérna svona áeggjan til sveitarfélagana að fara yfir þessi mál og áeggjaðu að gæta hófs og reyna að koma til móts við atvinnulífið með því að milda þessar hækkanir að þá eru þeir auðvitað búin að reikna þetta út með einhverjum hætti. Kemur reyndar ekki að mér finnst alveg glögglega fram í bréfi þeirra þetta en þetta er allavega svona mín lauslega úttekt á þessu. Þannig að hérna, og það er náttúrulega rétt, hvort sem það er atvinnuhúsnæði eða íbúðarhúsnæði, forseti, að tímabundin hækkun fasteignamatsins út af einhverju sem gerist í umhverfinu. Því ég kennt núna að það sé sem sagt of lítið framboð af lóðum, segja sumir, og í atvinnurekendastétt og reyndar fleiri, að sveitarfélögin sé ekki að standa sig þar, að útvega ná á lóðum og þar af leiðandi myndist yfir þrýstingur á fasteignamarkaðinu sem hækki fasteignamatið. Þetta kann alveg að vera, ég ætla ekki að dæma það, en hitt veit ég, forseti, að svona hækkun fólk greiðir ekki með henni. Þó það fá inn lúguna hækkun á fasteignamati og það sér virði eignarinnar sinnar, minnst kostum stundarsakir, hækkun með einhverjar milljónir, að þá er ekki hægt að innleysa þessa peninga. Fólk býr í íbúðarhúsnæðinu sínu og starfar í atvinnuhúsnæðinu og það er ekki hægt að innleysa þessar hækkanir eins og selja hluta af hlutabréfum í Íslandsbanka eins og gert var hérna fyrir nokkrum dögum og stinga í vasann. Það er ekki þannig í þessu tilfelli. Þarna verða menn bara að sitja í sínu húsnæði, þola þessa hækkun
alveg eins og lækkun ef það verður að ræða. Þannig að það er ekki hægt að taka þessa peninga og nota á til þess að greiða og það er þess vegna sem verið að áeggja sveitarfélögin að gæta svona hófs í sínum álagningastöðlum. Þetta var allt, forseti. Takk fyrir það. Já. Haraldur Sverrisson hefur beðið orðið, gerð svo vel, Haraldur. 7. mál. Forseti, sko, það er þannig að undanfarin, já, ég myndi giska á, ekki alveg með það nákvæmlega hvernig, svona undanfarin cirka 7 ár, ef ekki jafnvel meira, þá hefur breytingar og þess að hefur þannig alltaf verið hækkun á fasteignamati íbúðarhúsnæðis verið leiðrétt, þar sé álagningarhlutfallið, álagningarprósentan hafi verið leiðrétt fyrir hækkuninni teknu tilliti til verðlags. Þannig að bara svo ég endurtaki það því mér finnst einhvern veginn bæjarfulltrúar ekki tala eins og það hafi verið raunin að það hefur verið gert. Þannig að raungildi á meðaltali fyrir íbúðareiganda í Mosfellsbæ hafa fasteignagjöld ekki hækkað nema í samræmi við verðlag. Og laun hafa til að mynda hækkað mjög meira heldur en verðlag á þessu árabili, kaupmáttur hefur aukist. Þannig að það sé alveg á hreinu og endurtek það, fasteignagjöld af íbúðarhúsnæði hafa ekki hækkað umfram verðlag og í samræmi við hækkun fasteignamats á þessu árabili. Það hafa verið teknar það, pólitískar ákvarðanir, hér þetta borðið afgreiðslu fjárhagsáætlunar, þannig að það sé algjörlega á hreinu. Líka hvað varðar atvinnuhúsnæði þá var síðustu 2 árum álagningarhlutfall atvinnuhúsnæði lækkað. Á síðasta ári, þar að segja fyrir fjárhagsárið 2021, var það lækkað nákvæmlega eins og íbúðarhúsnæði. Það er að segja að það hækkaði ekki að raungildi. Það sem fyrirtækin að greiða í fasteignaskatta gjöld af sínu húsnæði. En það er samt töluverður munur á því að eiga atvinnuhúsnæði eða eiga íbúðarhúsnæði. Og ég held að fólk við þetta borð verða átt að segja á því. Þegar að fasteignamat hækkar á atvinnuhúsnæði, þá eykst eignarhlið efnahagsreiknings fyrirtækisins því því nemur. Virði fyrirtækisins eykst því því nemur. Og fyrirtæki ganga kaupum og sölum. Og þannig að atvinnurekandinn og hans fyrirtæki er þeimunu verðmeira sem að fasteignamatið hækkar. Og mér finnst það ekki alveg hægt að jafna því saman við húsið sem fjölskyldan er búin að verjast fyrir að koma sér yfir höfuðið kannski árum og áratugum saman. Og það er ekki, þú selur það ekki eða breytir því í verðmæti eins og reyndar Stefán bæjarfulltrúi kom hérna á. En það er bara í mínum huga töluverður munur á atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði hvað þetta varðar. Og þess vegna hefur kannski ekki verið gengið jafn langt í því að aðlaga fasteignamats hækkun á atvinnuhúsnæði eins og íbúðarhúsnæði. Það er þarna töluverður munur á. Samt sem áður tók Mosfellsbær þá ákvörðun fyrir fjárhagsárið 2021 að gera það saman. Vegna þess kannski á sennilega, ekkert sennilega vegna þess að það hafi hækkað mjög mikið. Og þá kannski þótti nóg komið. En það, í mínum huga er þetta töluverður munur á. Og sem við sem að erum að gæta hagsmuna okkar íbúa og líka fyrirtæki verðum að horfa og taka okkar pólitíska mat á. Og þetta er mitt pólitíska mat á þessu tvennu. Það er enginn að mæla svo. Jú, ásakið, það er bæjarfulltrúi Kolbrún Þorsteinsdóttir. Við ræðum ennþá mál nr. 7. Takk forseti, þetta ætla að verða löng umræða þetta fasteignamatsmál sem er vissulega mikilvægt. En ég vil samt segja og ætla að opna hérna bréfið sem var sendt, þessi ályktun sem var sendt frá félagi atvinnurekanda til allra sveitarstjórna. Það sem að stendur
skattbyrði fyrirtækjanna á þessum skamma tíma hefur þyngst 11,5 milljarða eða tæplega 68% þrátt fyrir lækkanir einstaka sveitarfélaga á skattprósentum. Og svo kemur hérna neðar í bréfinu, þar stendur: ef það skora jafnframt á sveitarfélögin taka upp viðræður við fyrsta við ríkisvaldið breytingar á þessu fráleita kerfi þar sem skattgreiðslur af húsnæði eru beintengdar við þróun fasteignamats og taka þannig sjálfkrafa hækkunum án nokkurs tillits til gengis atvinnulífsins að öðru leyti. Þetta er einmitt innihaldið sem við erum búin að ræða hérna. En þá vil ég bara segja á móti. Við sem sitjum hér við þetta borð erum kjörnir bæjarfulltrúar, sannarlega hugsa alla breytina atvinnulífið og íbúana og það að reka sveitarfélag er nánast eins og að reka fyrirtæki. Við þurfum líka innkomu. Við erum hér eigum líka að standa vörð það að við þurfum að reka hér velferðarþjónustu. Sveitarfélögin hafa ekki marga tekjustofna. Þannig ég vil líka bara, við gætum okkar að því að sveitarfélögin þurfa sína innkomu og huga sína rekstri. Og hér hefur verið staðið upp og skammast yfir því að innkoman sé ekki næg og við eigum að taka lán og eitthvað slíkt. Við verðum líka að gæta þess að við erum að reka fyrirtæki. Ég hef fullan skilning á því að atvinnurekendur þarna úti sem eru að standa í því að reka fyrirtæki og þurfa að borga háa skatta og það hefur aldrei atvinnulífinu hugnast eins sérstaklega vel. En við erum að reka sveitarfélag og sveitarfélögin hafa ekki marga leiðir til að auka sína innkomu. Þannig að þó að menn séu komnir hérna í pontu til að halda kosningaræður það hverjir þeir ætla að lofa hér á næstunni það að standa með atvinnulífinu, þá stend ég með velferðarsamfélaginu í Mosfellsbæ. Það er það sem ég ætla að segja. Takk fyrir. Já, þá hefur beðið orðið næst Anna Sigríður Guðnadóttir bæjarfulltrúi. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Forseti, já, ég hafði ekki hugsað mér að állengja þessa umræðu, en svo enda á því ég varð að koma hérna upp og nú ætla ég ekki, nú er ég alveg viss það að þeir sem ætla að leggja til lækkun á þessum gjöldum fyrirtækja, þeir mun þá koma með tillögur á móti til þess að vernda, hvað ég að segja, tekið innstreymi bæjarins til þess að standa undir þjónustunni. Það hlýtur að koma, þær tillögur hljóta að koma það með. En mér langar bara að taka undir með bæjarfulltrúa Kolbrúnu að það er ekki eins og við sem að taka þessa peninga í eitthvað óþarfa. Sveitarfélagið þarf tekjur til þess að standa undir þjónustu, til að standa undir velferðarþjónustu, standa undir skólakerfinu, allri þjónustu, standa undir snjómokstri fyrir íbúa og fyrirtæki. Það er alls konar þjónusta sem við rekum og við þurfum að hugsa. Við þurfum að hugsa þetta í heild, þó ég get alveg sagt að ef ég væri atvinnurekandi hér og væri með stórt hús og það væri verið að hækka á mig gjöldin, ég yrði örugglega óhress með það sjálf. En það þarf að hugsa þetta í stóra samhenginu og ég bíð bara það spennt eftir tillögum það hvernig á náinn tekjum á móti, það er hljóta að koma fram og en mér fannst ég verða að koma upp og segja þetta. Þá er umræðum lokið þetta mál. Númer 7, það liggja hér fyrir 2 bókanir hins vegar. Það er annars vegar frá bæjarfulltrúa M-lista, Sveini Óskari, og síðan frá bæjarfulltrúa C-lista, Arnar Birgissyni. Þannig að forsetinn mun nú lesa þessar bókanir. Þær hafa verið sendar ritara, góðar. Það er fyrst hér bókun M-lista. Hún er svohljóðandi. Fulltrúi Miðflokksins vill árétta það að lækka álagningar hlutfall fasteignagjalda nægir ekki svo mæta megi sífellt hækkandi sköttum eða skattstofnum. Það er vel þess virði að meta hvort ekki eigi að endurskoða þennan skatt byggir á framangreindum skattstofni, það er fasteignamati eigna. Þessi skattur er ósanngjarn fyrir margra hlutasakir. Þetta var bókun frá bæjarfulltrúa M-lista, síðan er hér bókun frá bæjarfulltrúa C-lista. Valdimari Birgissyni, hún er svohljóðandi. Viðreisn hefur á undanförnum árum hvatt til þess að álagningarhlutfall á atvinnu og íbúðarhúsnæði í Mosfellsbæ verði stillt í hóf. Þannig að hækkandi fasteignamat íþyngi ekki íbúum
og atvinnurekstri í bænum. Svo mörg voru þau orð. Náðu ekki, heyrðu ekki. Að lesa bókun sérlista. Bókun sérlista er svona: Viðreisn hefur á undanförnum árum hvatt til þess að álagningarhlutfall á atvinnu og íbúðarhúsnæði í Mosfellsbæ verði stillt í hóf, þannig að hækkandi fasteignamat íþyngi ekki íbúum og atvinnurekstri í bænum. Já, ég held að þetta kalla á fundarhlé. Við beðum fundarhlé og við gerum fundarhlé. Það komið, það var hundir og ofta, já. Hann er snöggur hérna Kristín. Ekki þessar Hann las þetta tvöfaldan lestur hérna, það er allt Haraldi að þakka. Ég er fann að heyra svo illa. En það beðum fundarhlé. Get ég fengið þessar bókanir senda? Já, getur það komið fundarhlé. Það komið fundarhlé. Ég er bara svona puttanið. Já. Ertu með alla hérna? Það getur hend ekki putta sko. Á ég að senda þetta á þig, Haraldur? Ekki bara alla bæjarstofnir. Tölva mínu verður í samtlætt við hljótum að vera snögg að svara þessu. Það er svona auðvelt að svara sko að það hefur ekki verið að hækka hérna álagningarprósenta eða það hefur ekki hækka fasteignagjöld á íbúðarhúsnæði síðan 2014 og það er endalaust verið að hvetja til þess að hækka það ekki. Þú veist, við hljótum að vera snögg að svara þessu. Það er svona auðvelt
Það kemur hérna bréf frá félag landeiganda, lóðarhafar við norðanvert Hafravatn, fund og umræður fyrir fundin, sem sagt, beiðni fund sýnist mér, sko. Og hérna, niðurstaða sem sagt fundar bæjarráðs það svohljóðandi með leyfi forseta. Bæjarráð samþykkir með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra að funda með fulltrúum félagsins og meðhindi. Og sé gera enga athugasemd við það að bæjarstjóri, framkvæmdastjóri bæjarins sjálfsögðu fundi með þessu fólki og athuga hvað þau vilja. En mér langaði svona aðeins að fá upplýsingar hvaða umræða átt sér stað þarna í bæjarráði, að svo miklu leyti sem hægt að gefa það upp, sko. Af því að í þessum erindi þá fylgja með, sko, tillögur sem voru samþykktar á fundi þessa félags og þar sko verið að biðja að breyta aðalskipulagi og tillögum leyfi til fasta búsetu, fá hitaveitu og aðeins Mosfellsbæjarfélaginu, sorphirðu, lagningu unnhirðu vegar, svo framvegis. En mér langar aðeins að velta þessu fyrir mig, sko, hvort að þessi niðurstaða bæjarráðs, hvort að hvaða umboð hefur bæjarstjórinn til að ræða við félagið, hver er stefnan í því. Það hefði fundist eðlilegt að þessu félagskap væri leitnætt það að þau vilja komið tillögur sem voru samþykktar á aðalfundinum og þá er þeim leitnætt að koma þeim til bæjarráðs og þá getur bæjarráðs tekið afstöðu til þeirra. Árið er leist mál nr. 4 sem bæjarfulltrúi Valdimar var að ræða. Haraldur Sverrisson bæjarfulltrúi og bæjarstjóri beðið um orðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, nú bregður svo við að fólk kvartar yfir því að vera ekki í bæjarráði. Það er ekkert nýtt. Sko, ég bara vil ítreka það að allir þeir sem ekki er í því fá líka greiðslur fyrir það að afla sér upplýsinga og meðal annars hvað gerðist í bæjarráði. Ég veit ekki alveg hvort að rétti vettvangurinn til þess að eiga það spjall og þær umræður sem þar eru sem lokaðar fundur sé fyrir okkur fundur bæjarstjórnar. Ég myndi nú svona frekar mælast til þess ef að fólk vil fá upplýsingar það hvað gerðist á bæjarstjórnarfundi sem er svo sjálfsagt að veita að það noti annan vettvang en bæjarstjórnarfundi þess. Síðan geta menn rætt á bæjarstjórnarfundi þær umræður eða hvað það var sem muni finnist nema það sé eitthvað sem maður má ekki tala og átt á því sínar pólitísku skoðanir. En hvað varðar þetta erindi sem slíkt þá liggur það nú svo sem fyrir. Það liggur fyrir þetta bréf frá félaginu þar sem það er að tala hluti sem bæði snerta bænum og ekki. Margt af þessu eru atriði sem eru búið að fjalla mjög oft áður og eru til að mynda í aðalskipulagi bæjarins sem reyndar til endurskoðunar núna. Og eins og þarna tillaga um breytt aðalskipulag að sveitarfélagið felli út úr aðalskipulagi yfirlýsingu og frístundabyggðin skuli leggjast af í tímasrás. Það er stefnumörkun í aðalskipulagi og meðan það er stefnumörkun í aðalskipulagi þá segir bæjarstjóri ekkert annað á fundi með viðkomandi aðila. Það liggur í augum uppi. Ef hins vegar sú stefnumörkun breytist í meðferð skipulagsnefndar, sem ég svo sem engar upplýsingar og var svo sem ekki rætt með þeim hætti á fundinum, þá gerist það. Og við höfum líka mjög oft farið yfir hluti sem varðar leyfi til fastra búsetu, hvaða afleiðingar það hefur. Og þetta helst nú í hendur, þetta tvennt. Að fast búseta á lögheimili kallar á þjónustu, sem sveitarfélag þarf þá að inna hendi, til að mynda snjómokstur, sorphirðu, skólaakstur og slíkt. Og það hefur mjög mikil fjárhagsleg áhrif og sveitarfélag hefur hingað til ekki verið tilbúið til að gera það. Varðandi hitaveitu þá hefur
hefur sveitarfélag aðstoðað við slíkt. Til að mynda var það nú ekki alls fyrir löngu við Nesjavellaveg þar sem að sveitarfélag tók að sér rekstur hitaveitu sem að lóðarhafar sjálfur kostuðu. Það er þá komið eitthvað fordæmi. Og svo framvegis, það var engin sérstök stemning á bæjarráðsfundinum fyrir því að Mosfellsbær yrði aðili að þessu félagi. Það er engin ástæða til þess. Og svo framvegis, þannig að þetta var nú svona umræðan og mér var nú bara falið að hitta þetta fólk og því það óskaði eftir fundi. Og ég fer þá með sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins með það á fundin sem að bæjarráðsfundinum var rætt og svo bara hlustað fólkið og það kemur eitthvað fram þar sem að þarf að fara frekar inn í bæjarráð, þá er það gert. Forseti hefur sett sjálfan sig á mælendaskrá þetta mál sem nr. 4 í þessari fundargerð. Bara til að árétta hvernig málið vaxi, það kemur eitthvað erindi frá þessu félagi í Hafrahvammi sem óskað eftir fundi með bæjarstjórn, ef þetta hefur verið orðað þannig, og það voru töluverðar umræður á fundi bæjarráðs efni bréfsins, eins og bæjarstjórn rakti hér áðan. Hins vegar var það niðurstaðan að það væri ekki hefð og ástæða jafnvel að funda með einstökum félögum sem að senda inn erindi. Það er ekki venjan. Hins vegar var það niðurstaðan að fela framkvæmdastjóra sveitarfélagsins að ræða við þá, deilritara, og svona endurspegla það sem umræðuna sem var á fundinum og þar er málið statt. Og síðan kemur kannski engin afgerandi niðurstaða, en það verður allavega fundur, eitthvað samtal og kannski einhverja frekara hugmyndir og þá kannski ástæða til þess að það er að kynna það fyrir bæjarráði með einhverjum hætti, þá kannski bara best að gera það formlega með allavega einhvern veginn niðurstaði eða öllu heldur fréttir af þessum fundi. Og það gerist eftir að bæjarstjóri hefur fundað með þessu ágætu bréfriturum. Orðið laust fjórðamál. Hvað sé engin hljóð ásakið, það er bæjarstjóri Stefán Ómar sem bauð orðið hagsmunamál frístundabyggðarinnar við norðanvert Hafravatn. Þannig heitir það. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, takk fyrir forseti, ágætur bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, það væri einmitt þetta því að það kemur alveg fram í þessu bréfi tillaga árgjaldi á það innan húsi á þeim, tillaga breytt aðalskipulag. Það er aðalskipulag í gildi eins og kom fram hjá bæjarstjóra áðan og þannig til að því er breytt þá er engin breyting á því að þetta er frístundabyggð og þar af leiðandi ekki leyfi til fastra búsetu. Það hangir við frístundabyggðina bara í lögum, þannig að við þurfum þá að breyta þessu úr frístundabyggð til að opna það. Síðan er talað hitaveitu, óbyggðar lóðir, það er talað aðild Mosfellsbæjar að félaginu, tillaga varðandi sorphirðu og viðhald vegar. Ég var þeirra skoðunar, bara að upplýsa það að það ætti að ræða við þetta félag. Þetta er svolítið sérstakt, þetta félag og starfsemi þess er bundin í lögum og mér finnst svona ríkari skylda til þess að hlusta á svona félag sem sendir inn erindi heldur en einhverja annara sem eru ekki með svona lögbundið hlutverk eins og þarna ræðir hjá þessu félagi. Og ég spurði mitt það á þessum fundi, hvaða umboð á að senda bæjarstjóra með á þennan fund. Hún getur auðveldlega að svara með aðalskipulagið, hvað er í gildi það er ekkert flókið. En hvaða umboð sendum við hann með til þess að ræða við hann hitaveitu, óbyggðar lóðir, aðild að félaginu, sorphirðu og viðhald vegar? Ég veit það ekki. Ég veit ekki hvort það er eitthvað af þessum atriðum sem ég var að lesa hérna upp í restina forseti sem er einhverjur bindandi ályktun til á vettvangi bæjarstjórnar. Það kann að vera, ég veit það ekki, held ekki. En þú veist, vegna þess að það skiptir máli. Og svo líka þetta, hvað kemur hann, hvort hann kemur með eitthvað tilbaka og hvenær hann kemur með það tilbaka.
til þess að almenni bæjarfulltrúar viti eitthvað af þessu, ekki bara honum falið að ræða við eitthvað félag út í bæ og svo bara gufa þetta upp og við vitum ekkert meira. Við eigum auðvitað að fá feedback og ég hef oft kallað eftir því að þetta feedback komi tilbaka. Mál dægi bara ekki upp eða gleymist einhvers staðar. Heldur upplýsi þá bæjarstjóri sem starfsmaður okkar allra, ég minn á það, en einu sinni forseti, að þrátt fyrir að hann sé oddviti ákveðin stjórnmálaflokks að þá hann bæjarstjóri allra bæjarfulltrúa og allra bæjarbúa, bara svona til að halda því til haga. En ég sem sagt orðaði þetta, hvaða umboð, og er líka gaman að vita hvort þessi fundur hefur farið fram, það kom ekki hérna fram held ég áðan í máli þeirra sem að töluðu undan með forseti, en það væri hérna kannski bara gaman að vita það og síðan hvenær eins og bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson nefndi að mig minnir, hvenær sem sagt fá að frétta eitthvað af þessum viðræðum. Takk fyrir. Orðið laust. Fjórða mál. Í fjórða mál það bæjarfulltrúi Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið, gjörðu vel Ásgeir. Forseti, bæjarfulltrúar, aðeins varðandi þetta mál, varðandi bréf frá félagi frístundaeigenda við Hafravatn, held ég heitir svona cirka, að þá er það hárrétt að þetta kom erindi inn í bæjarráð og ég segi bara að sjálfsögðu felum við framkvæmdastjóra bæjarins að ræða við þetta fólk. Það er ósk eftir því að fá að ræða við okkur. Það er ekki, tíðkast ekki og Stefán Ómar, bæjarfulltrúi Vina Mosfellsbæjar, veit það mæta vel að það hefur ekki verið tíðkast hér eða annar staðar held ég í stjórnsýslunni að svona félög sem eru með þessi erindi komi inn í bæjarráð til þess að fara að ræða þessi mál. Til þess erum við með framkvæmdastjóra og til þess erum hann með svið sem að taka á þessum ýmsum málum sem að til dæmis eru þá í þessu bréfi. Umboðið er einfallega það að veita þeim áheyrn eins og þeir eru að óska eftir og gera þeim þá grein fyrir hvaða er sem að kemur til dæmis í veg fyrir þær breytingar sem þeir eru að óska eftir, til dæmis eins og bara það sem stendur í lögum varðandi fasta íbúðasetu í frístundabyggðum og svo framvegis hvað stefnumarkandi hlutir eru í núgildandi aðalskipulagi Mosfellsbæjar. Það er eins og við vitum og að það er endurskoðun aðalskipulags í gangi fyrir Mosfellsbæ sem að meðal annars við Stefán Ómar erum að vinna í hérna skipulagsnefnd og þessi hlutir koma sannarlega þar inn. Þar verða frístundasvæðin eitt af þeim málum sem að koma til með að hérna fá mikla umræðu og þurfum að taka því. En þetta er bara eðlileg og rétt og góð stjórnsýsla að mínu mati. Mér skilst að fundurinn er að fara fram klukkan 1 á morgun. Síðan kemur það í ljós hvort að þeir muni þá senda einu formleg erindi þetta félag í framhaldi af þeim fundi eða hvernig það verður. Það verður einfaldlega farið í gegnum það væntanlega á þessum fundi með bæjarstjóra á morgun. Og ég er alveg viss um það að ef það koma fram einhverjar miklar spurningar eða viðbótar erindi við þennan fund að þá munum við fá að vita það og síðan bendi ég líka á það að bæjarfulltrúum og þeim sem eru í bæjarráði að sjálfsögðu heimilt held ég hvenær sem er að hafa samband við okkar bæjarstjóra, okkar framkvæmdastjóra, allra, hvenær sem er til þess að fá upplýsingar og stundum held ég að við getum stytt boðleiðir og stytt umræðurnar til dæmis hér ef fólk væri duglegra að sækja sér þær upplýsingar sem að ég ætla bara að hvetja alla til þess að gera. Takk. Það hefur enginn kvassi hljós þetta mál. Þetta var númer 4. Þá gefur forseti enn orðið laust eitthvað af þeim mál sem ekki rætt. Það var einhver að biðja orðið þar á bæjarfulltrúi Sveinn Óskar hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel Sveinn Óskar. Forseti, ég kemur til liðnum 1.6. Sjálfbært hús, erindi.
Sjálfbær íbúðarhús. Já, þetta er íbúðarhús og ég reyna að halda mig við íbúðarhús en ekki útihús. Þó mér finnst útihús gamla tímans en sjálfbærustu hús sem til eru. Þarna er komin hópur fólks, áhuga fólks sem vill fá lóð fyrir ekki neitt. Og beinir því til bæjarins. Og verið að ýta á það að þetta sé sjálfbær hús að ræða. Ég ætlaði bara að fá að heyra í fulltrúa okkar í þessum málum, bæjarstjóranum og framkvæmdastjóra, hvað hann líst á svona erindi. Bæjarfulltrúinn var að beina spurningu. Ég náði bara ekki spurningu. Já, hvað finnst þetta erindi sem málið snýst í mál nr. 6 sem heitir sjálfbær íbúðarhús? Er hann að spyrja hvað mér persónulega finnst erindi? Nú veit ég ekki en hann orðaði þetta þannig. Ég get svarað því. Valið líka með að svara. Forseti, bara mér finnst þetta reyndar svolítið sérkennileg spurning. Það er að spyrja mig persónulega hvað mér finnst erindi. Ég bara veit það ekki. Þess vegna var þetta sent til umsagnar inn á umhverfissvið til okkar fagsvið til að gefa það umsögn. Hugmyndafræðin finnst mér reyndar áhugaverð. Það er að segja að það sé til hús eða það er hægt sem að geta verið sjálfbær og framleitt sína eigin orku og sitt eigin rafmagn og sitt eigin heitavatn og sína eigin fráveitu. En nú bara veit ég ekki hvort þetta er gerlegt. Og ég er ekki sérfræðingur í því, þess vegna var erindið sent til þeirra sem meira vita á því en ég og við þetta borð sátu. Það sé bæjarráðsborðið og til umhverfisréttinu sömuna og ég ætla nú bara að bíða eftir því að sjá hvað sérfræðingarnir okkar og fagfólki okkar segir þetta áður en að hafa þessu einhverja skoðanir. Bæjarfulltrúi Suðurlandsskóla afturmorðið, bara til árétta niðurstaðan var sú að bæjarráð samþykkti með 3 rökum að vísa málum til umsagnar framkvæmdastjóra umhverfisins. Gjörðu svo vel, Suðurlandsskóla. Já, forseti, takkaði fyrir að leiðbeina bæjarstjóra. En ég sagði það hérna meðan hann var að fá sér ostinn hérna á borðunum að þetta væri framkvæmdastjóra. Forseti, ég hef ekki athugasemdir því. Og ég var að beina orðið til framkvæmdastjóra að hann var ekki með athyglinni á efninu heldur ostinu. Fyrirgeðu, ég beini þér tilmæli til þín að vera ekki með svona persónulega glósur til bæjarfulltrúa. Höldum okkur við málefnin. Alveg strafti tekið yfir áður þurft að gera athugasemdir þetta og það kemur til áminningar sem að reyndar hefur gert harla oft. Engar persónulegar sendingar með þetta borð þar sem ég stýri. Málefnilegt, takk. Forseti, það var hérna kvartað yfir því af hálfu bæjarstjóra að hann hefði ekki vitað út af hvað spurningi gekk. Og ég er bara að koma hérna til þess að árétta það. Beint í málefnið, bæjarfulltrúi. Beint í málefnið núna. Forseti, ég var að beina spurningum til bæjarstjóra. Það er ég að koma upp og útskýra fyrir forseta. Ég er að útskýra fyrir forseta að fyrsta lagi þakkaði forseta fyrir að leiðbeina bæjarstjóra. Og í annan stað var ég að árétta að ég var að vísa málunum til bæjarstjóra í ræðu minni áðan. Og það var alla hægt að áminna menn sem er að bara einfaldlega svara viðkomandi spurningu hérna áðan því að bæjarstjóri vissi ekki hvort það væri verið að beina til hans persónulega þessari spurningu eða til hans sem bæjarstjóra. Þannig að það komi mjög vel fram, forseti, og ég legg áherslu á það að þið kannski hlustið á þessa ræðu mína öll eftir þennan fund því að þetta tekið upp. Nú, bara svo ég komist að aðalatriðinu, en þakkaði fyrir ábendingum, forseti. Svo ég komist að aðalatriðinu. Þá er hérna verið að biðja lóð gefins í erindi. Og út af það gengur spurningin til framkvæmdastjórans og oddvita meirihlutans eða sjálfstæðismanna. Og ég bara er að koma hérna aftur til þess að leita að nálgast í að fá áminningu fyrir það að ítreka spurningum mína og leiðbeina enn frekar út af hvað hún gekk. Ég skildi að rétt að vera aftur verið að beina spurningu til bæjarstjóra þá það atriði þar sem að bæjarfulltrúinn Sveinn Óskar talar að óska eftir að lóðin verði gefins eins og orðaði það. Viltu að ég svari því, forseti? Já, það alveg í þínu valdi en svona var spurningin
henni var beint í þín. Þetta allt saman mjög óljósar spurningar, forseti. Ég reyndi að skilja erindið ekki þannig að sé verið að biðja blóð gefins. Bara engan veginn. Ég skil það þannig að það sé verið að biðja það að meðan að þetta tilraunaverkefni gangi yfir og við skoðum það og byggja húsið, þá verður veitt gjaldfrestur á gjöldum vegna lóðarinnar. Mínum huga mikill munur á því að gefa eitthvað. Hvort að það sé skynsamlegt að gera það, bara veit ég ekki fyrir að búið er að skoða málið af þeim sem við fórum að gera það. Og umhverfisið hefur bæði með umhverfismálum að gera. Við hefum bæði lagt mat á þessa hugmyndafræði sem var það sjálfbær hús og svo það að hvort að það sé það einhver skynsemi því að og hvaða fordæmi skildi það hefði ef að það veit einhverja gjaldfresti á lögbundum gjöldum. En ég skil þetta erindi engan veginn þannig að það sé verið að biðja eitthvað gefins. Umræðan lokið þetta mál. Enn orðið gefið laust þau mál sem ekki hafa verið rædd. Umræðan með þau lokið fundargerðina og við snúum okkur á bókun sem var nú send forseta fyrir einni klukkustund sendur í minni tölvu. Hún hefur ekki verið lesin ennþá. Hún fjallar fyrsta mál á dagskrá. Það var enginn sem bað orðið. En bæjarfulltrúar L-lista innan Mosfellsbæjar og M-lista Miðflokksins. Það var sem bókun sem að forseti ætlar núna að lesa hér upp og var það fyrsta mál. Málið heitir hér í fundarboði kæra til UUA, úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála, vegna breytts deiliskipulags við Stóra Krika 59. Það hefst lestur bókarinnar frá L-lista og M-lista. Bæjarfulltrúar listana vilja með bókun þessari minna á fulltrúar þeirra í skipulagsnefnd sátu hjá við afgreiðslu þessa máls sem nú sætir kæru til úrskurðar umhverfis- og auðlindamála þegar það til afgreiðslu á 484. fundi nefndarinnar á sínu tíma, þegar það var til afgreiðslu. Þetta bókun frá bæjarfulltrúum L- og M-lista og hefur verið send ritara. Forseti lítur svo á að það sé komið að greiða atkvæði fundargerðinni í heild sinni. Það er að segja fundargerð bæjarráðs frá 16. júní, fundargerð nr. 1493. Þessu staðfestasta fundargerð eins og einstaklega málbæra með sér bennur rétt upp hönd. Hún staðfest með 9 atkvæðum. Þá liðu nokkrir dagar, það er að segja rúm vika og Jónsmessan kom 24. júní síðastliðinn, hélt bæjarráð afturfund á 5. degi. Það var fundur nr. 1494 og þar voru 6 mál á dagskrá og ég gef okkurlaust. Það er nú þegar einn bæjarfulltrúi beðið málið, Sveinn Óskar Sigurðsson, gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hérna undir lið 1. Það er breyting á heilbrigðiseftirlitssvæði. Þarna var lögð til kynningar á þessum fundi bæjarráðs nr. 1494, áætlun og drög að reglugerð sem liggur á samráðsgátt stjórnvalda og varðar að sameina og þar af leiðandi að leggja niður heilbrigðiseftirlit Kjósarsvæðis inn í núverandi mynd og sameina hluta af því svæði við annað svæði hérna á höfuðborgarsvæði, annað heilbrigðiseftirlitssvæði. Og ég er með boðað hérna bókun, forseti, undir þessum lið. Það hefur ýmislegt komið fram í gegnum tíðina varðandi þetta núna á þessu kjörtímabili og sérstaklega ákveðinn pirringur hjá fulltrúa meirihlutans að hafa ekki fengið formanns sæti sitt í heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis.
heldur hafi fulltrúi Miðflokksins verið kjörið þar formaður og talsvert mikið af mjög, myndi segja, atriðum sem mætti teljast ámælisverð þegar kemur að því að gera lítið úr því kjöri. Nú, það sem ég vil árétta núna að þarna stefnir í að reyna að spara fyrir Mosfellsbæ. Og ég legg áherslu á það að það verði lögð fram einhver áætlun af hálfu þessa sem að mælti fyrir þessu verkefni bæjarstjórann á því hvað verður mikið sparað. Hvað áætlum við að við spörum mikið á því fara með okkar heilbrigðiseftirlit og okkar skuldbindingar þar að lútandi og greiða fyrir það í öðru umdæmi eða öðru heilbrigðiseftirlitssvæði. Og það þarf bara einfaldlega að koma fram svo við getum sett okkur inn í það og það sé þá lagð fram áætlun næstu 3-4 árin hvað áætlað við spörum á þessu. Í annan stað hefur það verið þannig í heilbrigðiseftirliti Kjósarsvæðis að það hefur verið ákveðið samkomulag að sveitarfélögin skipti með sér formennsku í nefndinni. Og sem dæmi það að þá átti Mosfellsbær á þessu kjörtímabili að hljóta formennskuna í heilbrigðisnefndinni þessu kjörtímabili en meirihluti nefndarinnar sætti sig ekki við fulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þess vegna var fulltrúi Miðflokksins kjörinn formaður sem úr Mosfellsbæ. Og þá spurningin þegar við færum okkur núna frá þessu fyrirkomulagi hvort að bæjarstjórinn og við fáum tryggt sæti á einhverju tímabili inn í framtíðina með sama hætti. Það að þetta nýja heilbrigðiseftirlitssvæði skiptir með okkur formannsæti. Og hvort að einhver samkomulag sé það eða ekki. Það var mjög fróðlegt að geta fengið þetta en ég mun búið bókun forseti og bæjarstjóri ræði því hvort hann svarar þessu ekki. Ég gef bara orðið laust hérna, bókunni verður tekið fyrir á eftir þegar umræðan er lokið en það nú þegar einn bæjarfulltrúi búinn að byrja móði, það bæjarfulltrúi Rúnar Bragi Guðlaugsson, gjörðist vel Rúnar Bragi. Við ræðum fyrsta mál, breyting á heilbrigðiseftirlitssvæðum. Já, forseti, fulltrúar. Við erum að ræða hér breytingu á heilbrigðissvæðinu hér og Kjósarsvæðis. Ég vil meina það að við erum ekki eingöngu að fara í sparnað hér í sveitarfélaginu varðandi heilbrigðiseftirlitið. Við erum að efla eftirlitið til muna með fleiri starfsmönnum, meiri reynslu heldur en hefur verið hér á Kjósarsvæði, meiri vídd inn í starfsliði, þarna verið að sameina sviðin eða sameina eftirlitið og það eru þarna ekkert nema og ég er ekki að segja það að starfsmennin hér á Kjósarsvæði hafa ekki verið hæfir til að sinna sem starfið, alls ekki. Þeir eru mjög færir. En þeir eru að fara og sameinast og verða með frábæru fólki sem með mikla reynslu og ég held að fyrir Mosfellsbæ og sveitarfélögin hérna í kring sem að verða í þessu saman sé þetta miklu betri lausn að við séum að halda betur utan þetta heilbrigðiseftirlitssvæði og við eigum auðvitað að taka því fagnandi. Þetta hefur ekkert að gera með einhverja pólitískar formennsku eða hvaðina. Þetta verið að styrkja hérna svæðin í kringum okkur, styrkja hérna eftirlitið með öllu því sem hér í Mosfellsbæ og hér í kring. Þannig að þetta sé loksins komið á til að vera til fagnaðar fyrir okkur hér í Mosfellsbæ. Orðið er laust. Fyrsta mál. Það hefur Valdimar Birgisson næstur að mælst á. Það er fulltrúi, gjörðu svo vel, Valdimar. Ég ætla
bara koma með örstuð upp og lýsa yfir ánægju minni með því að þetta mál sé að hreyfast áfram í hvað veru og það sé að sameina heilbrigðiseftirlit. Ég held að þetta sé fyrsta skrefið, fyrsta jákvæða skrefið. Þessi umdæmi eru núna 10, verða 9 eftir þessa sameinu. Minna á það að Samtök atvinnulífsins hafa til dæmis gefið umsögn þessa reglugerð sem liggur núna fyrir, þar sem hvatt til þess að ganga mun lengra í þessum efnum heldur en gert í hagræðingarskyni og til að forðast hagsmunaárekstur. Takk. Orðið laust. Sveinn Óskar, bæjarfulltrúi, var svona að biðja orðið aftur. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, já ég ítreka, ég hef samþykkt þetta ferli og er sáttur við að stækka þetta umhverfi og fá öflugra eftirlit. Enda er mikið átak að eiga við ákveðna aðila sem að þarf að vera með mjög góða fagmenn og stærra eftirlit, það er rétt. En ég vil bara að við fáum einhverja áætlun hvað þetta muni kosta. Það sem við vantum að koma einhvers staðar seinna inn í bækur bæjarins, greiðslu fyrir þetta. Mér finnst eðlilegt að við fáum að vita eitthvað þá áætlun sem að styður við það hjá bæjarstjóra að það muni sparast fjármagn. Og sjálfsagt að fá það upp á borðið og einnig það hvort það sé einhvers konar samkomulag það pólitískt, af því að við erum nú í pólitík. Þetta er pólitík sem við erum í og við þurfum að gæta hagsmuna okkar sveitarfélags varðandi setu í slíkum nefnd og þar með formanns og varaformanns embætti í slíkum nefnd sem hefur verið gert áður og mér finnst það ekkert óeðlilegt fyrirkomulag og þar af leiðandi myndi ég vilja fá að vita það hvort að eitthvað samkomulag liggi fyrir varðandi skiptingu þeirra sæta inn í framtíðina. Já, orðið er ennþá laust. Rúnar Bragi hefur beðið orðið, gjörðu svo Rúnar Bragi, bæjarfulltrúi Sveinn Óskar. Ef að bókun er tilbúin þá má gjarnan senda hana á ritara og forseta. Þá verður hún lesin hér þegar umræðum er lokið, en Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Takk forseti, bæjarfulltrúar. Pólitískt, ekki pólitískt, við erum að tala heilbrigðiseftirlitssvæði. Það er í raun og veru ekkert pólitískt í því. Hérna er eftirlitssvæði sem er að halda upp í lögum og reglum varðandi okkar sveitarfélag hér, ef við tölum bara Mosfellsbæ. Það hefur í raun og veru ekkert með pólitík að gera. Við erum þetta eru svæði sem er með eftirlit með hér stofnunum og fyrirtækjum hér í sveitarfélaginu. Það er verið að mæla vatnsból og annað. Þannig að ég get ekki séð það að það sé, og í þessari nefnd hefur nú raun og veru ekki verið mikill pólitískur ágreiningur held ég. En það sem ég vildi segja varðandi áætlun og annað, þá hefur þetta komið fram í áskýrslum hjá heilbrigðiseftirlitinu hér hjá okkur í Kjósvæðis. Og ég vil segja okkur, af því að það hefur verið hér hingað til. Þá er þetta kostnaðaráætlun og þetta hægt að sjá það niður hvert ár, enda er það inn í öllum fyrirtækjunum og áætlun er alltaf gerð og Mosfellsbær veit nákvæmlega hvað er borgað þar. Það verður auðvitað forvitnilegt og það mun væntanlega koma áætlun það á sameiginlegu svæði hvað Mosfellsbær mun greiða fyrir þjónustuna. Og ég er sannfærður að það er mikil lækkun, ég er ekki viss hvað hún er mikil en hún verður mikil. En það verður auðvitað kemur hér fram með 10 tíma. Það er laust. Haraldur Sverrisson, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi beðið orðið, gjörðu svo vel, Haraldur. Já, forseti, reyndar er nú allt þetta hefur þegar komið fram. Bæði hvað varðar kostnaðarmat við áætlun, hvað þetta varðar, og líka það hvernig stjórnskipulagið og þessu heilbrigðiseftirliti verður. Eða tillögurnar eru það. Á 782. fundi bæjarráðs var lagt fram kostnaðarmat þegar þessi ákvörðun var tekin og þar kemur fram að ég fletti nú upp á því hérna að
áætlunin fyrir heilbrigðiseftirlit höfuðborgar, eða sem sagt þá nýja heilbrigðiseftirlit framlag Mosfellsbæjar 12 milljónir á ári. Framlagið hefur verið núna 17,5 milljón, þannig að beinn sparnaður þar upp á 5,5 milljón á ári. Þetta kom allt saman fram á þessum fundi bæjarráðs, var rætt í bæjarstjórn. Þess vegna skil ég til okkur að vera að spyrja þessar spurningar núna. Sama með stjórnskipulagið, það var líka rætt á þessum sama fundi og í bæjarstjórn og einhverju tóku hér til máls það og fundu að því að hvorki Seltjarnarnesi Mosfellsbæjar var ætluð formennska í þessum ráðum, heldur stjórnarmaður. Það var farið yfir það að samkomulagið fæli það í sér að Kópavogur og Hafnarfjörður skiptu með sér formennsku og varaformennsku sem stærstu sveitarfélög. Þannig að allar þessar upplýsingar liggja fyrir. Lágu fyrir þennan fund, lágu fyrir fundin þarna á 782 þessi ákvörðun til. Orðið er laust, orðið er enn og aftur laust, beðið svo engin hljóðs. Þá er það lokið á þessum fundi þetta mál. En það liggur hér fyrir bókun frá bæjarfulltrúa M-lista sem forseti ætlar að lesa hérna á sæti sínu. Bókun M-lista er svohljóðandi. Fulltrúi Miðflokksins telur afar mikilvægt að lögð verði fram áætlun ásamt útreikningum á væntum fjárhagslegum sparnaði fyrir Mosfellsbæ vegna þessara áforma. Það er mikilvægt að skoða þetta vel, meðal annars vegna þess að bæjarstjóri Mosfellsbæjar hefur fullyrt að mikið sparaðist fyrir Mosfellsbæ við það eitt að sameinast öðru heilbrigðiseftirlitssvæði. Að auki er mikilvægt að fá úr því skorið hvort í gildi verði einhvers konar samkomulag á milli sveitarfélaga innan hins nýja heilbrigðiseftirlitssvæðis formennsku í nýrri heilbrigðisnefnd, þannig að formennska og varaformennska skiptist þannig á milli sveitarfélaga. Þetta er bókun frá bæjarfulltrúa M-lista og hefur verið send til ritara. Forseti, ég óska eftir að spyrja bæjarfulltrúann að því hvort það vilji draga bókun sinni tilbaka í ljósi þess að upplýsingarna þegar kom fram. Já, ég ætla að gera fundarhlé. Það er hérna bara að svara. Þetta fund á nýju var enn að ræða fyrsta mál í fundi bæjarráðs nr. 1494. Það var lesið að forseti las hér eftir áðan upp bókun frá bæjarfulltrúa M-lista þetta mál. Hann hefur ákveðið nú að draga bókun tilbaka þannig að hún færist þá ekki í fundargerð. En þetta mál er þá afreitt á þessum fundi. Ég hef orðið laust. 6 mál á dagskrá. Seinni fundargerð bæjarráðs og Kolbrún Þorsteinsdóttir hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Kolbrún. Bæjarfulltrúi. Já, takk forseti. Koma hérna. Undir máli nr. 3 sem heitir Staða barna með fjölþættan vanda. Þetta kom inn á fund bæjarráðs Sigurbjörg Fjölnisdóttir, framkvæmdastjóri fjölskyldusviðs og kynnti þetta mál og sagði frá þessari skýrslu sem búið að vinna þvert þetta var hópur eða teymi sem kom saman og vann þessa skýrslu sem liggur nú fyrir varðandi
stöðuna, þar að segja sveitarfélagana versus þá þjónustuna sem að sveitarfélagana veita og síðan aðkomu ríkisins að þessu málaflokkum sem annars málefni fatlaðra barna og börn með fjölþættan vanda eins og þarna stendur. Það er mjög gott að fá þessar upplýsingar og eins og kemur fram í bókuninni að þá er þessi vísað til afgreiðslu í fjölskyldunefnd og til kynningar í fræðslunefnd. Og mér fannst það mjög mikilvægt að það færi þangað til kynningar því að börn með fjölþættan vanda inn í skólakerfinu er gríðarlega stórt og mikilvægt mál og talandi fjármagn inn til sveitarfélagana og þá þjónustu sem sveitarfélagin eiga að veita að þá er nú skólakerfið eitt af þessum stóru skólarnir, stóru útgjaldaliðirnir og þar megum við ekki missa eina einustu krónu til þessara þjónustu, til þessara nemenda, þessara barna sem í skólanum eru og þurfa frekari þjónustu. Þannig að mér fannst það er gott að þessi skýrsla liggur fyrir og ég er bara bend á það að þetta eru stóru verkefnin inn í hverjum grunnskóla. Það eru nemendur með vanda og foreldrar sem þurfa aðstoð og það er mjög gott að þetta sé unnið þvert sem sagt saman fjölskyldusviðið og fræðslusviðið. Þetta eru sömu skjólstæðingarnir og mjög gott að þessi tvö svið vinni þetta saman. En þetta kostar peninga ef við tölum bara ískalt það. Og þess vegna vildi ég bara koma hérna upp og bara benda þá, það er svo sem ekki að benda einhver á það utan þetta borð. En þetta myndi ég segja væri stærsta verkefni skólana. Það er að mæta öllum börnum og það er náttúrulega háværar raddir það að það hefði ekki fylgt nægilegt fé til dæmis inn í verkefni inn í skóla og aðgreiningar sem er falleg og góð hugsun og hugmyndafræði. En skólar á Íslandi taka á móti öllum börnum og það er gríðarlega mikilvægt. En það hefur stundum brunnið við að það hefur ekki verið nægilegt fjármagn sem hefur fylgt á börnum með greiningar eða börnum sem þurfa frekari aðstoð. Og þannig að ég held að sé mjög mikilvægt að við ræðum þetta mál og verpum ljósi á það og vitum bara af því að við þurfum að fjármagna skólana betur og það þarf fjölbreyttari þjónustu inn í skólana og þar myndi ég segja til dæmis að það væri jöfnunarsjóðurinn sem ætti að mæta þeim börnum sem þurfa á sem fylgir fjármagn og fötluð börn og börn með frekari greiningar. En ég vildi bara benda á þetta því þetta er mikilvæg skýrsla, þetta er gott gagn inn í þá vinnu sem er verið að vinna og bara líka til ríkisins að bara varpa ljósi á þetta og ég veit að það eru öll sveitarfélög, allir skólar sem í stöðu, það þarf meira fjármagn, það þarf að aðstoða ákveðinn hóp barna mun betur en gert og til þess þarf fjármagn. Þannig að ég hér í minni stöðu sem formaður fræðslunefndar, mér finnst bara gríðarlegur ábyrgðarhluti að við bara pressum upp á það að hér að við stöndum að baki okkar skjólstæðingum og okkar minnsta fólki sem þarf á aðstoð að halda. Þannig að ég vildi bara svona varpa ljósi og beina athyglinni að þessari skýrslu og bara við vitum af henni, hún verður tekið til umræðu inn á fjölskyldusviðinu og mun fara fyrir fræðslunefndina og hvað sem verður gert við þessar upplýsingar en það allavega liggja hérna fyrir ákveðnar niðurstöður í þessari skýrslu og þetta er ekki skýrsla til að stinga honum í skúffu, við vinnum með þetta mál áfram, við mætum þessum börnum sem þurfa á að halda, sem þurfa á frekar aðstoð að halda, þannig og ég held að sé gríðarlega mikilvægt einmitt að þessi tvö svið, fjölskyldusviðið og fræðslusviðið vinni saman að þessu verkefni. Takk fyrir. Orðið er laust, þriðja mál. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður Guðnadóttir ræðum þriðja mál. Það er titillinn í fundarboði er staða barna með fjölþættan vanda. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Já, forseti, ég er komin upp undir þessu sama máli og þetta er mjög alvarlegt mál. Grunnskýrslan í þessu er frá árinu 2012 og það virðist sem svo að það hefur lítið þokast áfram
frá því ári og þangað til verið að taka upp þráðinn aftur hérna núna. Það sem við erum að horfa á í raun og veru enn eitt gráa svæði, þeir sem sitja hér við þetta borð, þeir kannast við þær umræður sem eru stöðugar á milli sveitarfélaganna og ríkisins það hvernig á að skipta oftast það kostnaði. Það fylgir öllum störfum, allri starfsemi sveitarfélaganna kostnaður og hvernig eiga að skipta þarna á milli. Það sem hefur gerst núna að meðferðarúrræði Barnaverndarstofu, þeim hefur fækkað í gegnum tíðina sem veldur því að það erfiðara að koma börnum til aðstoðar. Það eru bara færri staðir sem taka á móti börnum sem þurfa sérhæfða margþætta þjónustu og á því tekið mjög vel í þessum ábendingum þessa hóps til Ásmundar Daða, núverandi félags- og barnamálaráðherra, og þarna lýst vissum áhyggjum af því að það sem kallað farsældar frumvarpi, kannski ekki alveg með orðafóð. Jú. Er það rétt hjá mér? Já. Að það nái kannski ekki fram að ganga, en það rosalega mikilvægt að ríkið átti sig á ábyrgð sinni í þessu máli og í þessum málum. Og það sem hefur gerst að með því að Barnaverndarstofa hefur lokað úrræðum, þá hafa orðið til ágæt, góð, einkarekin úrræði. Það gengur mun betur að koma börnunum þar inn og nú getur bara hver svara fyrir sig af hverju hann telur það vera, að það sé auðveldar að koma barni í einkarekið úrræði heldur en í úrræði á vegum hins opinbera. Ég reyndar spurði sviðsstjórann á þín á þessum fundi, ég ætla ekki að hafa okkar samtal eftir þarum. Það ýmsar nýjungar hafa verið prófaðar, eins og verkefnið, man ekki eins og hvað það heitir, það sem svona farið inn á heimili til barna, MST, já það er kallað MST. Það ekki auðvitað þannig að ekkert hafi verið gert á vegum sveitarfélaganna, en hnífurinn stendur í kúnni. Hnífurinn stendur í kúnni í samskiptum ríkis og sveitarfélaga. Og ríkið, og það ekkert nýtt, nú ætla ég ekkert að fara að punkast á núverandi félags- og barnamálaráðherra eða núverandi ríkisstjórn, hún dauðlangi til þess. Þetta bara eldra mál en svo. Og ríkisvaldið bara þarf í þessum málum, eins og í svo mörgum öðrum, að girða sig í brók og sinna hlutverki sínu. Og ég ætla bara að endurtaka þetta, sinna hlutverki sínu. Vegna þess að það ekki bara sveitarfélaganna að sinna þessum börnum. Það bara ekki. Og ég ætla að taka undir það sem að bæjarfulltrúi Kópavogs sagði, við erum að tala fólk sem virkilega þarf á okkur að halda. Og ekki bara okkur, heldur líka ríkisvaldið, að þarf hjálp. Og það bara nógu lengi beðið, og ég minni aftur á, upphaflega skýrslan síðan 2012, ég vona ég fari ekki 2013, að smá mistök hjá mér, en nú bara komið að því að það sé tekið á þessum málum. Og það kemur fram í gögnum málsins, ég held að sem ekki skjalinu sem ég hef opið hérna hjá mér, þar tekið saman fjöldi þeirra barna sem þurfa þessa þjónustu. Þær tölur einhverja ára gamlar, kannski 2-3, ég þori ekki að fara með það heldur, en börnunum hefur fjölgað og börnunum okkar sem þurfa á þessu. Auðvitað erum við náttúrulega lítið sveitarfélag í þessu samhengi, en hvert einasta barn skiptir máli og þannig ég vil bara eggja ríkið til dáða og náttúrulega sveitarfélag þar sem tala fyrir okkur á vettvangi sveitarfélagana að gefast ekki upp og taka og ná niðurstöðu í þessu máli fyrir börnin í þessu landi. Orðið laust þriðja mál sem Kolbrún og Anna Silja voru að ræða. Það Sveinn Óskar Sigurðsson sem hefði beðið viðgerð, bæjarfulltrúi, svo Sveinn Óskar. Forseti, takk fyrir. Ég kem hérna undir sama lið og að ræða börn með fjölþættan vanda. Og ég hef
skoðað þessa skýrslu og það sem vekur athygli hvað þetta er búið að taka langan tíma. Ég rak þetta allt aftur til 2007 í viðtali við framkvæmdastjóra og yfirlæknir barna- og unglingageðdeildarinnar, Ólaf Ó. Guðmundsson, og einhver bolti fer þá af stað sem að dregst og unnið að einhverju samantekt og samtali sem kemur þá út í skýrslunni 2012. Árið 2013 gefin út skýrsla af hálfu velferðarráðuneytisins samhæfa þjónustu við börn af alvarlegan þroska og geðraskanir. Þegar maður tekur saman börn á aldrinum 16-24 ára með langvarandi veikindi og eða heilsufarslega takmarkanir í daglegu lífi á árabilinu 2004 til 2018 bara stöðugur vöxtur af börnum á sama tíma og stjórnvöld eru ekki að bregðast við með góðum hætti. Vissulega hefur mikið gerst, það má ekki glemma því. Það talsvert verið unnið í málunum en ekki nóg. Og úrræðaleysið virðist algjört þrátt fyrir það, eins og ég hef oft minnst á það. Í sveitarfélögunum eru sambærilegu flokkar við völd. Það er eins og þessi ekki talsamband. Þó að þeir séu að reyna að hittast og það er endalausar skýrslur, endalausar nefndir. Og útkoman er þessi. Ekkert að gerast til þess að taka á þessum stóra vanda. Við árætta það að sumt hefur gerst en ekki nægjanlega. Og ég segi bara þetta að öryggisnetið sem að stjórnir hafa verið að hrósa sig við, sérstaklega upp á síðkastið, nær ekki til allra. Og ég átta mig ekki á hvers vegna, og það hefur verið að tala stöðugt það á milli sveitarfélaga og ríkisins á mörgum sviðum, meðal annars þessu sviði, að það sé ekki hlusta á hvorn annan. Og ég skil ekki hvers vegna þetta mál er svona búið eftir allt sem undan er gengið. Og stöðuga fréttir vandamál fugl sem dæmi. Og greiningar flækjustigið og biðræðina, þetta eru bara líka greiningar sérfræðingar til bara í þessu töfum. Það eru sérfræðingar í biðröðum út af þessu máli. Það er ekki sérfræðingar í lausnmálum. Það eru sérfræðingar í að ræða biðræður og hvað vandinn er mikill. Þannig að ég sé bara fram á það að ef ekki verið mikil breyting á bara hreinlega stjórn landsins og sveitarstjórn, að þá höldum við bara sömu vegferð. Við bara rekust á veg, því miður. Og ég vil alls ekki sjá það, alls ekki. Ég held að enginn hérna inni vilji það. Við þurfum að spyrja okkur hvaða lausna er hægt að leita. Og við erum laustum þetta mál, þriðja mál á dagskrá bæjarráðs, bæjarfrú Kolbrún Þorsteinsdóttir, beðum við aftur, gjörðu svo vel Kolbrún. Já, takk forseti, ég verð nú að koma hérna aftur af því að hérna er mikil svartnættis ræða hér áðan. Ég vil kannski bara leiðrétta það að þessi skýrsla er náttúrulega unnin af þessum sveitarfélögum og Reykjavíkurborg og í samvinnu við þessi starfshópur sem var skipaður af stjórnendur barnaverndar í sveitarfélögum Garðabæ, Hafnarfirði, Kópavogi, Mosfellsbæ, Reykjavík og Seltjarnarnesi og þarna er verið að biðja þessa skýrslu til að greina stöðuna og það þarf náttúrulega að gera það til að greina vandann og vita svona hvernig á að bregðast við af því að lausnir eða úrræði sem voru í boði 2012 og 2013 eru kannski ekki úrræði sem eru henta í dag. Það er náttúrulega breyting á því að ég ætla ekki að verja það að hverju búið að loka einhverjum úrræðum. Það er líka ákveðnar breytingar en þarna í skýrslunni er líka verið að
benda á það að það eru bara rándýr einkarekin úrræði sem að standa sveitarfélögum til boða. Þetta snýst meira sko þessi skýrsla kostnaðarskiptinguna. Hver á að greiða fyrir úrræði, þetta er ekki, það er algjörlega búið að varpa ljósi á vandann hver hann er. En þetta er rauninni sveitarfélögin að fara fram á það að fá meira fjármagn frá ríkinu til að geta þjónusta þessi börn sem að þurfa á að halda. Og ef einhver ráðherra hefur staðið sig vel í þessum málum, þá er það einmitt núverandi barnamálaráðherra. Ég held að það er engin bara ráðherra sem ég man eftir sem hefur stigið svona mörg og góð skref varðandi úrræði fyrir og bara varðandi barnavernd yfirleitt. Og þau úrræði í dag liggja fyrir 2 málefni sem var í fyrri fundargerðinni kynferðislega forvarnastarf gagnvart varðandi kynferðisbrot á börnum. Þannig að mér finnst að ef einhver ráðherra hefur sýnt hann kjark að ávarpa vandann og nákvæmlega að segja hver hann er, þá er það núverandi ráðherra. Og þessi skýrsla er gott innlegg inn í þá vinnu. En þarna er þessi skýrsla, þetta eru sveitarfélögin að segja við ríkið að þarf meira fjármagn ef að sveitarfélögin eiga að geta sinnt þessari þjónustu svo með segja. Það snýst skýrslan. Það er verið að varpa að ljósi á þann vanda og þau verkefni sem þetta er ekki vandi, þetta eru verkefni sem sveitarfélögin eiga að leysa og bara vinna að. En það sem kannski flækir svolítið málið er að þarna eru málaflokkur fatlaðra barna fór yfir til sveitarfélöganna 2011. Enn eru heilbrigðismálin eru enn á höndum ríkisins, en þetta svolítið skarast og það er stóri vandinn kannski í þessu hvenær er vandinn heilbrigðisvandi og hvenær er þetta málaflokkur fatlaðra. Þannig að sem ríkið sannarlega á að greiða með. Þannig að skýrslan er svolítið bara að benda á það og líka að benda á það að það þarf frekara úrræði og MST eða stuðningurinn heimilin hefur reynst ágætlega en eins og bæjarfulltrúi Anna Sigríður kom fram á áðan benti á áðan að þetta eru hópur sem þarf hjálp, þarf aðstoð og sveitarfélögin vilja að sjálfsögðu sinna því en þá þarf fjármagn til þess. Og þarna er að ræða vanda barna sem að þurfa á sérhæfðum búsetuúrræðum að halda og það er stóra málið að við þurfum nýjar lausnir hvað það varðar. Og ég vona að bara með þessari skýrslu að þá færist við eitthvað í þá átt að lausn finnist. En ég hef allavega mikla trú á þessum ráðherra, svo ég segi það hér. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Valdimar Birgisson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Valdimar. Við ræðum 3. málið þá. Takk fyrir það. Vissulega er margt sem er ágætlega gert í þessum málaflokki, það er ekki hægt að efast það. En hins vegar eins og þetta mál hefur svona kristallast fyrir mér, þá er það þessi átök á milli sveitarfélaga og ríkisins sem enn og einu sinni kristallast þarna og enn og einu sinni er það svona okkar veikasta fólk einhvern veginn sem verður fyrir. Og ég held að við getum alveg sagt það, þetta er eitt af okkar veikustu fólki. Það eru krakkar, börn með fjölþættan vanda. Áður höfum við séð þessa deilu bitna á fötluðum, við höfum séð að bitna á öldruðum, hjúkrunarheimilunum. Þessi ríkið núna setja ykkur á plástra á sárin og það getur vel verið að þessar deilur hafi staðið lengi og þær hafa gert það í öllum þessum tilfellum. En engu að síður er það núverandi stjórnvöld sem bera ábyrgð á því núna. Það kemur fram í þessari skýrslu að vandinn, fjöldi barna sé síst minni heldur en þegar farið var á stað þarna 2012 og það er 2013 sem þessi skýrsla er gerð. En það er sagt hérna, með leyfi forseta ef maður lesa úr skýrslunni. Það er fjarað undan vistunarúrræðum Barnaverndarstofu vegna barna með fjölþættan vanda og þá sérstaklega vistunarúrræðum. 45–50 meðferðarplássum sem voru til ráðstöfunar á vegum ríkisins fyrir barnaverndarnefndir landsins fyrir nokkrum árum hafa verið lögð niður án þess
að önnur úrræði hafi komið í staðinn fyrir þennan hóp barna. Fyrir vikið hefur svo kostnaður sem áður lá hjá ríkinu fallið alfarið á sveitarfélögum sem óeðlileg þróun. Ríkið getur ekki skorast undan ábyrgð og þjónustu við þennan hóp barna sem mestu þörf fyrir umfangsmikla þjónustu. Ég ekki að segja að börnin hafi ekki fengið þjónustu, en kostnaðurinn hefur lent hjá sveitarfélögum og það eitthvað sem þarf að taka á og mér finnst þetta að vera svona eitt af svona grunnstefum í þessu ákalli sem við þurfum að fara að vinna á. Það þarf, eins og bæjarfulltrúi Kolbrún var að segja, það þarf meiri fjármagn inn í þennan hóp. Við getum alveg búið til flott frumvörp og bara okkur brjóst fyrir það. En það peningur verður að fylgja með. Takk fyrir. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Ræðir 3 mál, staða barna með fjölþættamvanda. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, ég tek svo heilsugar undir síðustu orð hérna. Já, fulltrúa Viðreisnar. Svo heilsugar. Það verður að fylgja pening. Og menn geta verið að dýrka einhvern ráðherra út í bæ og ef hann að setja lög sem fylgir ekki peningur, við þekkjum það með MPA-samningana hjá heilbrigðisráðherra. Það fylgir ekki peningur. Saman með þetta. Og hver ber kostnaðinn? Það eru börnin og foreldrar barna. Þeir bera kostnaðinn sem felst í því að fá ekki lausn sinna mála. Það er stærsti og alvarlegasti kostnaðurinn í málum. Ég leyfi mig forseti að vitna hérna í sama texta, aðeins lengri þó, örlítið lengri heldur en að fulltrúi Viðreisnar vitnaði í hérna á skýrslunni. Og endurtek, tilvitnun, hefst, ríki getur ekki skorast undan ábyrgð á þjónustu við þennan hóp barna í mestri þörf fyrir umfangsmikla þjónustu. Slíkt bitnar á börnunum og hagsmunum þeirra. Tilvitnun líka. Og sjá, kemur eitt fulltrúi upp og segir með svartsýnisraus. Ég var að fara hérna yfir þetta hjá Hagstofunni hvað fjölgunin er mikil. Þetta svartsýnisraus í mér og öðrum er ekki bara nema það að benda á hlutina eins og þeir eru. Það tekur á að þurfa að horfast í augu við þetta. En við verðum að gera það. Og þó að ráðherra setur lög, breytir stjórnum, barnaverndar og annað slíkt, þá alveg eftir að koma reynsla á það, reyndar, hvernig það virkar. Og margir fagna einhverju lagasetningu. Ef það fylgir ekki peningur, þá er ekkert að virka í þessu. Hver fagnaði ekki NPA-samningnum? Hvað er ekki mikið búið að ræða það? Og það kom ekki peningur. Nú enginn á mælendaskrá. Ég bera af mér eitt, það var haft eftir mér rætt, má ég segja örstutt? Nei, ég tel ekki það er ekki nema þá að vera að taka fundarhlé, það er eftir að gera það þannig. Má ég ekki leiðrétta og bera af mér hérna, ekki sakir en bara svona... Svokallað ámæli. Já, ámæli. Það er komið að taka fundarhlé núna. Nei, ég vil ekki taka fundarhlé, ég vil ekki ræða þetta, ekki við það. Ég tel ekki að það hefur verið þannig. Nei, það slepp ég bara. Þetta er alltaf matsatriði hjá forseta þessi stýri fundi. En þetta er orðað þannig í samþykki bæjarins. Þetta bera af sér ámæli, svo var hann nú hægt að tegja það orðstaldið. Vítt og breytt. Ég bið ekki oft um það sko. Ég kann á að beða málið. Ég er ekki búinn að tala þig. Það er mælendaskránni ekki dæmd, þannig að Haraldur Sverrisson við beðum orðið og eftir og hefur gjör svo vel. Ræðum með þá 3 orð, gjör svo vel. Það voru að halda þetta mjög marga góða ræður. Bæjarfulltrúi Kolbrún, bæjarfulltrúi Anna Sigríður, bæjarfulltrúi Valdimar héldu hér mjög góða ræður þetta mál. En svo voru haldnar 2 slæmar ræður þetta mál. Það sem að akkúrat með fjalli þá gryfju sem við erum að reyna að koma okkur upp á. Í þessari skýrslu er verið að benda á, fyrst og fremst það, sem ég skilja ná, ég skilja nú flestir þannig, að það er svona eftir, og það var stofnað til þessa hóps og skýrslugerðarinnar vegna þess að sveitarfélögin telja á sig hallað
hvað varðar þjónustu ríkisins eða breytingar á þjónustu ríkisins við málum. Og er að vekja athygli á því að það þurfi að bæta þar úr. Og ræður 3 bæjarfulltrúa hér fannst mér að vera einmitt til þess fallnar að taka upp þráðinn og styðja við þann málflutning sem í þessari skýrslu er. Og ég tek líka undir það að núverandi ráðherra hefur sýnt þessu máli skilning. Og þess vegna eigum við að halda áfram á þeirri braut, en ekki falla í pyttina sem að bæjarfulltrúi Miðflokksins datt í hérna á. Þá hefur enginn gott frekar hljóðs, þannig að forseti lítur svo á að umræðu sé lokið þetta mál á þessum fundi. En það liggur hér fyrir bókum frá bæjarfulltrúa M-lista sem hefur verið send ritara og forseta. Og forseti mun nú lesa upp bókun fulltrúa Miðflokksins. Hún er svohljóðandi. Fulltrúi Miðflokksins vill benda á að í skýrslunni sem hér er til umræðu kemur meðal annars fram að árið 2012 hafi nokkur sveitarfélög leitar til velferðarráðuneytis vegna þessa barnahófs sem enginn virðist hafa verið að aðstoða. Endalausar biðraðir og flækjustig gera það orðið að verkum að börn eru vistuð og fá ekki greiningu fyrr en eftir dúk og disk. Nú eru að vera brátt 10 ár síðan stofnana herlegheitin hittust og ætlaði sér að bregðast við. Það að stjórnvöld hafi ekki leyst þessi mál er þeim til vansa. Þetta er bókun bæjarfulltrúa M-lista og hún hefur verið send ritara. Og þá förum við ekki lengra með þetta mál á þessu. Ég óska eftir fundarhlé. Það er óskað eftir fundarhlé og við gerum fundarhlé.
Við hefjum þá fund á nýju og erum að ræða fundargerð bæjarráðs frá námsmessunni 24. júní síðastliðnum og var ræða 2 mál, forseti gefur orðið laust hinn málin. Það kveður sig engin hljóðs og þá umræðan lokið og við göngum til atkvæða ágætu bæjarfulltrúa þeir sem staðfesta þessa fundargerð svo einstök mál bera með sér bæna rétt upp hand, hún staðfest með 9 atkvæði. Þá förum við í fundargerð einstakar nefnda, þeir eru reyndar fáar að þessu sinni, það að segja 2 frá fjölskyldunefnd og síðan umhverfisnefnd. Það fjölskyldunefnd Mosfellsbæjar fundaði 15. júní síðastliðinn. Það var fundur nr. 308, þar voru 3 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Og Rúnar Bragi Guðlaugsson bæjarfulltrúi hefði beðið málið. Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Forseti, bæjarfulltrúar, kem hér undir lið 3.1 sem heitir hér lykiltöl fjölskyldusviðs, eins og ég hef oftast gert hér áður. Hér eins og áður verið að fara yfir svona þessar lykiltölur í hérna á sviðinu. Hér varðandi fjárhagsaðstoð, barnaverndarmál og atvinnuleysi og músnum. Mér langaði bara að upplýsa fundarmönnum það að hér til dæmis ef við horfum á barnaverndartilkynningar í maí sem hafa fjölgað vissulega og við ræddum það hér held ég á síðasta bæjarstjórnarfundi að það svona væri gaman eða það væri til upplýsinga hægt að fá jafnvel ítarlegri upplýsingar þessar tölur, sérstaklega þannig eins og við sjáum í töflu 2. Á fundi fjölskyldunefndar var farið yfir sískráningu sem send til Barnaverndarstofu og fylgir reyndar ekki gögnunum og voru ekki í gögnunum á fundinum heldur samkvæmt umræðum á fundinum þá opnaði framkvæmdastjóri fjölskyldusviðs skjal þar sem að við fórum og okkur var sýnt skráning sem send til Barnaverndarstofu. Og mér langaði með leyfi forseta að bara ég mætti upplýsa aðeins innihald þess skjals hér. Í maí, sem sagt inn í okkar tölum, greitt frá 54 tilkynningum, þar af 34 frá lögreglu. Í skjalinu sem við síðan horfðum á upp á skjánum, kemur þar fram annars vegar í þessum 54 tilkynningum hafi verið tilkynnt 32 drengi og 22 stúlkur. Og fjöldi barna sem tilkynnt var í mánuðinum af þessum 54 eru 40. Þar af 23 drengir og 17 stúlkur. Og það sem að sviðið ákvað að hefja könnun á eða mál jafnvel þegar verið í könnun af þessum 54 voru 26 mál. Þar af 17 hjá drengjum og 9 hjá stúlkum. Það að segja að þar af leiðandi voru þá í nýjar kannanir í þessum mánuði voru 14 af þessum 54. Þetta eru tölur sem eru sendar alltaf í hverju mánuði á Barnaverndarstofu og í þessu skjali svo sem fleira og það til dæmis af þessum 54 tilkynningum þar sem að flokkað undir 3 í raun og veru flokka A, B og C. Það að segja vanræksla, ofbeldi og svo áhættuhegðun barns. Að þá af þessum 54 var undir þeim 16 undir vanrækslu, 22 undir ofbeldi og áhættuhegðun barns var 16. Svo kemur hér í þessu skjali hversu oft var barn í yfirvofandi hættu að talið að þá þar merkt við einu sinni og það
stúlka. Þannig að mér langaði ef að bæjarfulltrúar vilja fá þetta skjal sent, þá held ég hafi leyfi til þess að senda til ykkar. En annars vegar var þetta sem rætt á fundinum og farið yfir, en þetta fylgdi ekki með í gögnum. Orðið laust. Fyrsta mál Anna Sigríður Gunnlaugsdóttir bæjarfulltrúar beðið orðið. Fundarboði heitir það lykiltölur fjölskyldusviðs. Gjörðu svo vel. Forseti, já, ég kem upp undir þessu sama máli. Og fyrst, sko, þá langar maður að ræða það sem að formaður fjölskyldunefndar fór yfir hér áðan og var að kynna fyrir okkur nákvæmari greiningar sem að kynntar voru sem sagt á fundi fjölskyldunefndar, bara með því að varpa skjal upp á vegg. Þannig að ég skil það þannig að, og já, mínur upplýsingar segja mér að nefndarmenn fengu ekki það skjal. Þetta voru fannst mér áhugaverðar og góðar upplýsingar og nytsamlegar fyrir náttúrulega ekki bara, sko ekki síst, nefndarmenn í fjölskyldunefnd. Heldur þetta líka, líka góðar upplýsingar fyrir okkur. En það sem ég furða mig á hið góða boð formanns fjölskyldunefndar að senda okkur skjal sem var kynnt upp á vegg í fjölskyldunefnd. Fjölskyldunefndarmenn fengu ekki. En núna virðist formaður vera að koma með það. Ég átta mig ekki alveg á þessu fyrirkomulagi. Ég hefði haldið að nefndarmenn ættu þá bara að fá þetta skjal og svo fylgdi það gögnunum eins og þau koma fyrir okkar fund. Þannig skil ég að ætti að gera þetta, en hafandi sagt það, þá þykki ég að fá þetta skjal sent. Ég er ekki að þetta það. En mér finnst þetta bara, þetta hljómar dálítið sérkennilega í mínu eyru hvernig þessu fyrir komið. Og en mér heyrist líka í fjölskyldunefndinni að það sé alltaf að batna þessi, hvað ég segja, það eru upplýsingar sem fjölskyldunefndin fær, þannig að hún getur frekar átta sig á svona, hvað ég segja, að því svona stóru tölurnar segja okkur ekki alltaf allt. Og þannig að það held ég að sé til bóta. Og svo langar mig að spyrja það sem ég ætlaði upphaflega að koma upp undir, og það er fjárhagsaðstoðin. Eitt sem ég fór að hugsa og kannski að við erum með þetta fjöldatölur, en við vitum ekki og kannski veit fjölskyldunefndina, þá getur formaðurinn svarað mér með það. Það sem ég er að velta fyrir mér er hægt að fá einhvers niðurbrot á hversu, nú erum við 45 manns í maí, hversu margir eru nýir inn á fjárhagsaðstoð? Hver er meðal lengd tíma, já, hver er meðal lengd tíma á fjárhagsaðstoð? Hversu lengi fólk þarf, þannig við sjáum, erum við alltaf að horfa á þarna, er þetta 3 nýir á milli apríl og maí, eða kannski fleiri nýir og einhverju duttu út. Það var svona eiginlega mín spurning og eiginlega kannski spurning svo, er þetta ekki eitthvað sem að fjölskyldunefnd ætti að kalla eftir og kannski, eins og ég segi, kannski færu þessu upplýsingar inn á fundi, ég veit það ekki, en þetta var nú svona aðalerindi mitt í pontu. Rúnar Bragi Guðlusson, bæjarfulltrúar og formaður fjölskyldunefndar, hefur beðið aftur vel, Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Ég bað ekki orðið, ég var ekki í spurningu, beitti mínu. Hárrétt. Rúnar Bragi Guðlusson svarar spurningum. Gjörðu svo vel, fyrir bæjarfulltrúar og annars í því. Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Það er til að tryggja mér að ég geti kannski fengið að koma upp aftur, ef að svo er. En hér var spurning varðandi fjárhagsaðstöðuna. Einnig spurning varðandi skjalið sem að ég talaði Ef ég kannski fæði svara því fyrst. Þar sem að þetta er kannski óvanalegt eins og Anna Sigríður orðaði það. Bara við undirbúning þessa fundar þá bara myndi mig einmitt að þetta skjal hafi verið og sá að það var bara ekki í gögnunum. Þannig að ég óskaði bara eftir því að fá það sent til mín. Af því að ég taldi það og líka vegna umræðu okkar hér á síðasta fundi að við vorum að ræða þetta líka og þetta fór en það var sannarlega ekki undir gögnum fjölskyldunefndar
En þetta auðvitað ekki ritualinn eins og það að koma hér með gögn eitthvað eftir á og lesa þau upp. Ég er sammála því. En ég fekk þetta sent í dag og gafst ekki tími til þess að senda þetta hér með þessum gögnum hér til viðbótar og taldi bara rétt að upplýsa hér fundamenn það. Og þess vegna las ég þetta hér upp og til að ég megi senda þetta hér á fundamenn ef þess óskað. Varðandi fjárhagsaðstoð, þá hefur það auðvitað verið rætt líka inn í nefndinni. Þar sem við höfum verið að ræða það hefur verið að fækka sannarlega á listanum. Við höfum ekki fengið svona ítarlega greiningu á því hver meðal tíminn eða hvernig skiptingin þarna á þessum aðilum. En vissulega margir þarna inni búin að vera mjög lengi og í mörg ár. Og í mörgum tilfellum þarna fólk sem þarna mjög stutt og eingöngu tímabundið sem og auðvitað keppstu við það að koma fólki út á vinnumarkaðinn og reyna að aðstoða það bestu getur. Og því alltaf fagnaðarefni þegar það fækkar í hópnum. Hvort að þarna séu 3 aðilar nýir, það ekkert endilega og við sjáum ekki nöfnin á bak við þetta fólk eða þessar tölur. Þannig að það kannski þá efni næsta fundar að reyna að rýna það betur og fá þær tölur ef þær liggja sérstaklega fyrir og hvort það hjálpar okkur hér í bæjarstjórninni. En vissulega þarna fólk sem hefur verið lengi og erfitt að komast þarna út. Það staðreynd. Orðið laust. Kolbrún, þú að beðum orðið. Kolbrún Þorsteinsdóttir, Bæjarfulltrúi. Gjörðu svo. Það lykiltölu fjölskyldusviðs sem hér umræðu. Já, takk forseti. Ég langar bara að segja mér það þessi breyting á þessum upplýsingum sem kemur núna fyrir nefndina og núna fyrir bæjarstjórn. Ég held að það sé mjög mikilvægt fyrir okkur að fá þessar tölur oftar heldur en bara á 3 mánaða fresti eða 6 mánaða fresti eða hvernig það var áður. Þannig að það er mjög mikilvægt að sjá þessar breytingar sem eru núna og þetta fjöldi barnaverndartilkynninga og það er tilkynningar um heimilisofbeldi og annað slíkt. Ég held að sé mikilvægt fyrir okkur að sjá þessar niðurstöður þó við séum ekki að fara ofan í kannski að sjálfsögðu ekki hvert eitt mál eða hverjir á fjárhagsaðstoðinni og það alltaf verið markmiðin að koma fólki af fjárhagsaðstoð en oft þetta líka bara stærri vandi en það sé einhvers konar fjárhagsaðstoð. Þetta bara fólk sem oft ungt fólk og því miður ungir drengir sem á leiðinu kannski að rétta svona kúrsinn af og fara til betri vegar og þurfa á frekari aðstoð hjá sveitarfélögunum þurfa á þeirra aðstoð að halda í tíma og oft kannski vandinn stærri en kannski akkurat fjárhagslegur. Þannig að það verið að aðstoða fólk við þær aðstæður en ég vil bara segja að mér finnst gott að fá þessar lykiltölur, fá þær svona títt, það að segja fá þetta skjal reglulega inn og til að við getum rætt og sjá hvernig púlsinn í okkar sveitarfélagi og sérstaklega mikilvægt að sjá barnaverndartilkynningar og hvort að þurfi eitthvað að bregðast við eða erum við að sjá eitthvað að þetta muni halda svona áfram eða sjá þetta fara eitthvað niður en auðvitað eins og hefur oft komið fram að það er ekki að versta að sjá barnaverndartilkynningar en við eigum samt að auðvitað tilkynningar frá lögreglu og annað slíkt, það geta verið alls konar ástæður en mér finnst þetta vera aðgengilegra og auðveldara að fylgjast með hvað að gerast út í okkar samfélagi. Þannig að ég held að það sé kannski bara það sem ég vildi segja forseti bara hér og nú en bara tekur undir það sem formaður fjölskyldunefndar sagði að það er mjög mikilvægt að við bara fáum þessar upplýsingar en svo langt sem það nær en það sem ég vildi segja. Takk. Næstu tekur til máls Rúnar Bragi, talar í síðara skipti undir almennum umræðum málið. Lykiltölu fjölskyldusviðs. Gjörðu svo vel Rúnar Bragi, Bæjarfulltrúi.
Takk fyrir það fórsti, góðan fulltrúar. Ég ætla aðeins að renna yfir í þessa sömu skýrslu í síðasta liðin okkar. Það atvinnuleysi. Eins og við hefum líka fylgst með, það atvinnuleysi Mosfellinga. Þær tölur hafa verið undanfarna mánuði mikið upp og undanfarið ár, 2 ár. En eins og þið sjáum hér í apríl erum við í fyrsta skipti í þó nokkuð langan tíma að sjá tölurnar fara niður. Þetta auðvitað sumarmánuður að byrja og við sáum líka tölur fara niður í fyrra í maí. En það sem stendur einmitt þarna að í gegnum átakið Hefjum störf hafa nú þegar 2800 manns eða ráðningar verið gerðar. En það 20.000 manns á höfuðborgarsvæðinu á atvinnuleysisskrá. Við erum ekki með tölur yfir Mosfellinga sem hafa fengið störf í gegnum átakið Hefjum störf. Þannig en klárlega og vonandi einhverjir sem hafa nýst í því hér í Mosfellsbæ. En tölurnar lágu ekki fyrir maímánuð þegar við vorum á fundinum. Ég veit ekki hvort það séu komnar inn. En vonandi það líka áfram á niðurleið og nú COVID ástandið vonandi komið á algjört lokastig og við þurfum vonandi að sjá meiri hagsæld hér og fleiri ráðningar og vonandi nást þessar tölur okkar Mosfellinga niður og Mosfellingar halda áfram í góð störf. Nú, það ekki hvað sér frekar hljóðs. Jú, Stefán Ómar Jónsson hefur beðið múlið líkiltölu fjölskyldusins. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar, bæjarfulltrúi. Já, forseti, bæjarfulltrúar og ágætir tilendur. Kem upp undir þessu máli. Ég vil nú bara þakka formanni fjölskyldunefndar fyrir heiðarleikann. Segja bara frá því að það eitthvað skjal verið til umræðu sem fylgir ekki gögnunum. En það samt mjög vont að þetta sé svona. Vegna þess að maður treystir á að það sem fylgir fundaboðinu fyrir okkur, það að segja þau gögn ég skil þetta þannig að þetta sé skjal sem að má birta, sé ekki trúnaðargagn. Þá það vont að frétta bara sitjandi við borðið forseti að það sé eitthvað skjal, menn fara að ræða eitthvað lauslega það og maður ekki með á nótunum. En ég þakka honum samt fyrir að vera bara heiðarlegur og segja okkur bara af þessu. Hann með þetta undir höndum og það verður bara fínt að hann framsendi þetta á okkur núna, þannig að við fáum það bara líka og það verður þá hengt við málið sem bara eitt af þeim gögnum sem hefði átt að fylgja. En bara koma aðeins á þessu forseti, þakka honum bara fyrir að stíga fram og vera bara heiðarlegur. Það hefur enginn hvað sér hljóðs frekar þetta mál, fyrsta mál. Þá lítur forseti á umræðu sem lokið það. Þessu sinni. Ekki orðið laust fundagerðina að öðru leyti. Við fjölskyldur 15. júní. Þegar þessi engin hljóðs þá erum við tilbúin til atkvæðagreiðslu á bæjarfulltrúa og þessi staðfesta fundagerðin er búin rétt upp hand. Hún staðfest með 9 atkvæðum. Þá komið að umhverfisnefnd Mosfellsbæjar, það fundur nr. 220. Fundaði á þeim góða degi Jónsmessunni, 24. júní síðastliðinn. Þar voru 7 mál á dagskrá. Forseti gefur orðið laust. Umhverfisnefnd? Umhverfisnefnd, já. Gjörðu svo vel, Anna Sigríður Guðnadóttir, bæjarfulltrúi. Og fulltrúi umhverfisnefnd. Já. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, ég hingað komin undir mál nr. 2, loftgæðamælanir fyrir höfuðborgarsvæðið. Þarna var lögð fram tillaga að loftgæðamæli neti fyrir Mosfellsbæ. Þið munið bæjarfulltrúar og þeir sem leggja á sig og hlusta á bæjarstjórnarfundi muna kannski að við ræddum þessi mál fyrir nokkrum fundum síðan. Þar sem voru upp hugmyndur að það var tilboð frá fyrirtækjum að setja upp loftgæðamæla víðsvegar höfuðborgarsvæðið sem eiga að mæla alltaf sama og þeir loftgæðamælar sem hafði verið til skoðunar að setja upp bara hjá okkur í Mosfellsbæ. En þessir mælar
eru, sem sagt, þeir eru ekki bara ódýrar fyrir bæinn, heldur eru þeir líka færanlegir og síðan hlaðast inn upplýsingar úr öllum mælunum á svæðinu og það er sem sé komið í ljós að Reykjavík og grundvöllurinn af því var náttúrulega að Reykjavík yrði með til þess að fá almennilegar niðurstöður og fá öllu svæðinu og það er komið í ljós að Reykjavík er tilbúin að vera með og þannig að við mikinn fögn umhverfisnefndar þá bókaði hún að sem sagt, með leyfi forseta, þá bókaði umhverfisnefnd leggur til að tillögum uppsetningu loftgæðamælanets verði komið í framkvæmd. Nefndin undirstrikar mikilvægi þess að hefja loftgæðamælingar enda er það í samræmi við umhverfisstefnu Mosfellsbæjar. Og já, það er svo sem ekki þörf að orðlengja þetta eða hafa fleiri orð þetta. Ég held að þetta væri harpaskref hjá okkur, þannig að fáum við upplýsingar ástand loftgæða hjá okkur og svo er ekki verra að við fáum það fyrir minni fjármuni heldur en við gerðum ráð fyrir í upphafi. Og þetta tengist náttúrulega reynda máli sem var svo frestað á fundunum þess að gesturinn gat ekki komið sem er loftslagsstefna fyrir höfuðborgarsvæðið. Þetta nýtist vel að hafa loftgæðamælana en ég vildi bara koma upp og benda á þetta. Takk. Haraldur Sverrisson er beðmórðir, bæjarstjóri og bæjarfulltrúi þetta mál. Þetta heitir loftgæðamælanet fyrir höfuðborgarsvæðið. Gjörðu svo vel, Haraldur. Já, nú er það nú bara eina þannig forseti að það sem ég ætlaði að segja var sagt hérna ræðinu á undan. Þannig að ég get styrkt hana mjög, bara teku undir það sem hér kom fram. Ég ætlaði að upplýsa og segja frá þessu verkefni sem að bæjarfulltrúarnir Sigríður og nefndarmaður í umhverfisnefnd hefur þegar gert og ég vil bara fagna þessu. Þetta er búið að vera á dagskrá hér að koma upp loftgæðamælingum og reynda að koma upp loftgæðamæli í bæjarfélaginu. Það hefði kostað töluvert mikla peninga, fjármuni alveg alltaf 15-20 milljónir fyrir einn mæli. Þarna erum við að koma upp mælingum sem eru miklu víðtækari, miklu nákvæmari og miklu ódýrari. Það er að segja að það kostar, heildarkostnaður fyrir skynjarana eru rúmlega 700.000 fyrir 2 ár. Og svo ef við viljum fara í greiningarvinnu þá er það einhver tæplega 400.000. Þannig að þarna munar mjög miklu og við fáum miklu betri vinnu og betri mælingar. Þannig að ég vil bara fá að þakka okkar starfsmönnum hér umhverfissviðinu sem að unnu þetta verkefni og umhverfisnefndinni fyrir að taka bara mjög snöfurlega á þessu. Þannig að ég lýsi ánægju minni með þetta. Já, forseti hefur nú sett sjálfa sig hérna á mælaskrá þannig að hann ætlar að taka til máls hérna sem óbreyttur bæjarfulltrúi. Og það er þetta mál númer 2 á dagskránni. Loftgæðamælanet fyrir höfuðborgarsvæðið. Það er auðvitað komið fram hjá bæjarfulltrúanum Sigríði og bæjarstjóra hvað þetta snýst og þetta er bara, ég tek undir það sem hér hefur verið sagt, þetta er mjög góð lending eða lausn á þessu máli. Þetta var atriði, er í málefnasamningi DHF-lista. Útfærslan er allt þannig að ég held að allir geti vel við unnað. Þarna er fyrirtæki sem er með útgerðari og betri lausn hvað það varðar því að þarna er beinlínis leitað til fleiri sveitarfélaga auðvitað því að mengunin fer ekki eftir sveitarfélagsmörkum eins og við vitum eða loftgæðin. Þannig að það er mjög gott að sveitarfélag sem flest séu með í þessu verkefni eða hvernig það þannig. Þetta er sveigjanlegra, það er lesið úr niðurstöðum og þannig að þeir sem kaupa þetta sveitarfélögin þeir fá upplýsingar. Það er hægt að færa loftgæðamælan á stað og það er bara mjög gott að það sé alveg svona stöðugt eftirlit. Því að auðvitað hugsa menn loftgæðin, þá er bæði hvað varðar umferð, það mikil umferðarþungi gegnum bæði eins og við vitum og svo er nú alltaf verið talað af og til loftgæðin eða slæm loftgæði hvað varðar Hellisheiðarvirkjun og það hefur verið þá vísað í
mælingar á Norðlingaholti en spurning hvort að þetta ná ekki inn í Mosfellsbæ. Þannig var hér fyrir nokkrum misserum mikil umræða þar. Mér finnst þetta mjög góð lending í þessu máli og hef góði máli mínu það sinni. En það eru 2 bæjarfulltrúar síðan sem búin að beðja máli. Það er Sveinn Óskar næstur. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar, bæjarfulltrúi. Og síðan Rúnar Bragi. Forseti, Og þú líka. ég kem undir saman lið og ég fagna því að það sé farið að byggja upp kerfi til að mæla loftgæði á höfuðborgarsvæðinu, sérstaklega hérna í bænum. Og það endurspeglar dálítið umræðan á þessu kjörtímabili, þar sem var rætt einmitt umferðina, eins og forseti nefndi. Og í upphafi kjörtímabilsins og þá dróga sumir það nú reyndar í efa að það væri svo slæmt þessu raun ber vitni en það við þurfum að fylgjast með þessu og ég fagna þessu og hlakka starfsmönnum fyrir þeirra hlut í málinu. Ég er ekki alveg viss hvort annars ég að Rúnar Bragi voru undan. Ég held að Ég er að byrja myndir öðru máli. það er Rúnar Bragi Guðlaugsson, bæjarfulltrúi, gjörðu svo vel. Mál nr. 2. Forseti, bæjarfulltrúar, mér langaði að koma að fara upp hérna varðandi þetta varðandi loftgæðin hérna hjá okkur. Ég fagna því að þetta sé að fara að koma hér í Mosfellsbæ og það er einmitt eins og forseti talaði hér í ræðustóli. Þetta er hér í málefnasamningi meirihlutans en samt inn á umhverfisstofnun, inn á vef umhverfisstofnunar eru mælar og það eru mælar á höfuðborgarsvæðinu. Það sem verið að fylgjast með og það er hægt að fylgjast náið með mælingum. Næsti mælir næst okkur hér við Lambhaga í Ólafsárdal. En ég fagna því sérstaklega að við getum haft netið stærra og fylgst með hér í Mosfellsbæ og áfram á höfuðborgarsvæðinu hvernig loftgæðin eru. En við höfum hingað til þurft að reiða okkur á þennan mæli hérna við Ólafsárdalinn sem næst Mosfellsbæ. En þegar netið var betra og stærra því mun betra eru þetta að fylgjast með. Það hefur enginn hvað til hljóðs mál nr. 2. Þá lít ég svo á að umræðu lokið. Við förum heldum síðan hins vegar áfram og það var annars Sigríður Guðnadóttir, hún var búin að biðja orðið hérna og eitthvað annað mál. Þarna voru 7 mál á dagskrá. Já, gjörðu svo vel, Anna Sigríður. Já, takk forseti. Ég kem aftur upp hérna undir þessari nefnd og nú er ég komin upp til mál nr. 3, friðlýsing Blikastaðakróar og Leiruvogs. Og þetta var áður komið inn á fund hjá okkur eftir umræður í umhverfisnefndinni og kannski óþarf að fara svo nákvæmlega yfir svona hvert vinnulagi það var. Allavega hafi verið miklar umræður þessa friðlýsingu og samstarf við Reykjavíkurborg friðlýsingu Leiruvogs. Það var sett upp nefnd, Umhverfisstofnun Reykjavíkur og Mosfellsbæjar, þar sem Mosfellsbæjar átti og á 3 fulltrúa þar sem þessi mál voru rædd. Og á síðasta fundi, þar síðasta fundi, þá minnir að vera á þeim fundi, þá óskuðum við eftir að fá umsögn frá umhverfissviði málið og þegar allt þetta er lagt saman, þá kemst umhverfisnefnd að þeirri niðurstöðu að bóka það að lagt verið til við Umhverfisstofnun að auglýsa áform friðlýsingu Leiruvogs samkvæmt tillögu 3 þetta verið gert í samstarfi við Reykjavíkurborg og Leiruvogurinn bæði að þetta snýst Blikastaðakróna og svo Leiruvoginn. Allt þetta svæði á náttúruminjaskrá Umhverfisstofnunar og þetta er mjög verðmætt svæði og ég held við þurfum alltaf að hafa í huga þess að við erum alltaf að þétta byggðina, alltaf fleira og fleira mannfólk og allt sem mannfólkinu fylgir sem að kannski, ekki rátt að segja þrengir að hinu náttúrulega umhverfi en
það að okkur í raun og veru, það stendur upp á okkur að passa upp á til framtíðar, að framtíðarkynslóðir fá að njóta þess sama og við, þá held ég að æði út frá þeim hagsmunum og svo ekki síður náttúrulega bara hagsmunum náttúrunnar sjálfa, hagsmunum fuglana sem þarna eiga viðkomu og eiga hérna eins og Margóttur tala margæsin á fartíma, hún stoppar hérna, það er sendingur hérna á veturna, það er, skal ég segja ykkur, hérna, mismunandi, hvað heita nú þessi orð, hérna vistsvæði eða vistkerfi í gangi þarna, það er mikið líf í fjörunum skilst mér og þannig að ég hef bara hníið öll rök til þess að gera þetta og fyrr en seinna og ég allavega er mjög ánægð með umræðurnar sem hafa orðið þetta mál í umhverfisnefndinni og reyndar bara yfirleitt umræður í umhverfisnefndinni sem yfirleitt eru bara hreinskiptnar og góðar og þarna komumst við einu sinni sem oftar að sameiginlegri niðurstöðu og þannig að mér skilst að framhaldið á þessu verði bara áframhaldandi vinna, auglýsing og bara kanna, allir hlutir kannaðir sem þarf að kanna í kringum þetta en allavega er þetta þá fyrsta skrefið á þessari vegferð sem ég sannarlega vona að ljúki með því að Leiruvogurinn allur verði friðlýstur og en tíminn náttúrulega verður að leiða þær í ljós. Já, takk. Haraldur Sverrisson þetta mál, bæjarfulltrúi og bæjarstjóri, friðlýsing Blikastaðakróar og Leiruvogs. Gjörðu svo vel. Nú kem ég hérna upp í annað skipti til kjölfarið á bæjarfulltrúi á Önnu Sigríði og styttir mér leið aftur vegna þess að ég ætla að einmitt að tala á þessum nótum. Þetta mál, ég held að þetta sé fagnaðarefni að það sé búið að taka þetta skref að ganga þessa vegferð að friðlýsa strandlengjuna við Leiruvog. Það kom fram í máli umhverfisráðherra hér þegar við vorum að stækka friðlandið við Varmarósa að það væri í deiglunni að horfa til friðlýsingar Blikastaðakróar. Ég sagði þá strax að ég líti nú svo að Blikastaðakróar í Mosfellsbæ við þessa skemmtilegu athöfn og það kom nú fram þá að þetta hefði verið til umræðu í Mosfellsbæ líka, þar að segja þá útvikun á því, þar að segja að friðlýsa strandlengjuna alla. Og þann sama dag hafði aðstoðarmaður ráðherra samband og spurði að því hvort að Mosfellsbær hefði áhuga á því að skoða það, koma að þessu verkefni og ég taldi að það væri breiður vilji til þess að hálfu bæjarstjórnar Mosfellsbæjar, ég hef ekki heyrt annað og þá fór þetta nú í gang og búið til þessi starfshópur þarna sem var minnst á og í framhaldinu liggur þessi ákvörðun tillaga nefndarinnar fyrir sem ég get heils hugar tekið undir. Það er nefnilega þannig að Leiruvogurinn og umhverfi hans langstærsta og fjölmennasta útivistarsvæði Mosfellsbæjar og örugglega með fjölmennari útivistarsvæðum bara á landinu. Og þetta er geysilega verðmætt svæði fyrir okkur og það er mikil verðmæti fyrir okkur að við skildum fara þá leið að gera útivistarfólki og bara áhuga fólki náttúru og slíkt kleift að hafa þarna afdrep í svo fjölbreyttum mæli sem er. Það hefði alveg verið hægt að byggja hérna niður í fjöru og þar af leiðandi hvað sé innan gæsalappa eyðileggja útivistargildið svæðisins. En ég var meira sér einhvern tíma spurður af því þegar ég var formaður golfklúbbsins hérna einu sinni sem hjá þá hér golfklúbburinn Fjölur
hvort að golfklúbburinn vildi ekki bara færa sig upp í dal svo að verði að byggja á þessu landi. Ég sagði, held ég þá, tvennt, sko, á fyrsta lagi væri það nú ekki góður kostur að vera einvörðungur upp í dal, upp í Mosfellsdal, bursið frá öllum hans kostum, en mestum vert væri nú að halda einmitt í útivistargildi svæðisins og ekki að fara að byggja á því með við höfum nóg annað byggingaland, Mosfellsbær. Og sem betur fer þá urðu þessar hugmyndir ekki að veruleika. En þarna er golfvöllur sem tekur alltaf stórt svæði, mikil útivist sem fylgir því. Það eru þarna göngustígar, margir og góðir. Það eru þarna alltaf hjólaleiðirnar, það eru reiðleiðir og þetta krossast allt saman. Það er fuglaskoðunaraðstaða, það er flugvöllur og það eru 2 laxveiðiár sem afmarka þetta tvennt, annars vegar Úlfarsá eða Korpa og Laufásá. Og það er einhvern veginn ekkert að ímynda sér betri umgjörð útivist en þetta allt saman. Enda er þetta afskaplega velheppnað svæði, fallegt og fjörsótt. Og ég lít svo á að það að friðlýsa strandlengjuna þarna, eða Leirvogi, hvernig sem orðum það, sem það verið útfært nákvæmlega, það sé til stuðnings þeirri til eflingar á útivistargildi svæðisins. Og það sé enn frekar þá hægt að vekja á því athygli, gera það aðgengilegra til að náttúruskoðunar, fuglaskoðunar og almennar útivistar og afþreyingar. Og þannig að ég held að þetta sé góð stefna sem að bara eykur okkar velsæld í þessu fallega sveitarfélagi sem við búum í. Þannig ég fagna þessu mjög. Já, forseti hefur nú sett sjálfa sig hérna. Aftur kem ég upp í kjölfarið á bæjarfulltrúa Hönnu Sigríði og Haraldi og get svo sannarlega tekið undir þeirra orð hérna þetta mál. Við höfum að tala loftgæðið á það, en nú er það málið friðlýsing Blikastaðaflóðar og Leiruvogs. Þannig finnst þetta bara stórkostlegt að það sé að gerast bara núna. Það er eins og kemur fram í niðurstöðu umhverfisnefndar, það er bara auglýsingaferlið framundan og auðvitað vitum við að það tekur sinn tíma, en bara maður hefur fylgst með samstöðu í umhverfisnefnd og Umhverfisstofnun er komin með þetta sem að sér nú allar þessar tæknilegu hliðar og útfærsluna. Þannig að það er svona þverpólitísk sátt og maður sér ekki neina hagsmunaárekstra þarna, en hins vegar er þetta stórkostlegt svæði sem er auðvitað notað, eins og hér var sagt áðan, af ýmsum aðilum, golfvörum, hestamönnum, íþróttafólki, tungubakaaðstofum og flugfólki. Þannig að, en það er nú að vera að huga náttúrunni þarna sérstaklega og það er búið að telja þetta með fuglana, mér sést þarna haförn þarna niður í Leiruvogi og fuglar hafa þarna millilendingu sumir og svo allur strandgróðurinn sem að bera vernd af íhuga að skulum við segja. Hluti af Leiruvoginum er eins og við vitum friðlýstur, byrjaði nú með því að þarna fannst sjálfgefa planta, síðan að stækka friðlandið. Það er heldur sínu gildi áfram, en það er semst allur Leiruvogurinn og hér var nefnt tillaga 3. Umhverfisstofnun dró upp nokkrar sviðsmyndir eins og það heitir og tillaga 3 gengur einhvern lengst, þar sem er ekki bara Leiruvogurinn heldur líka strönd Geldinganes. Þannig að þetta held ég bara geti verið bara mjög gott og flott skref og aðeins bara nokkur orð friðlýsingar almennt. Við eigum hérna þetta friðlýssvæði, Varmá er á náttúruminjaskrá, Álafoss er friðlýstur, Tungufoss er friðlýstur og síðan er fólkvangur upp í Bringum. Það er nú þannig að viðhorf getur verið misjafnt til friðlýsinga, þetta getur verið hagsmunaárekstra, við þekkjum það svona úr samfélagsumræðinu víða á landinu, þó sé ekki þessu tilviki, en friðlýsing í það heila tekið er bara ein tegund af skipulagi. Þetta er bara tekið frá fyrir útivist eða náttúruskoðun eða hvað sem er og það er bara segin saga að það er bara, hvað að segja, með nálgast þetta með öðrum hætti en með
með nýjum hætti og betri hætti. Það bara reynslan allt land, bara undanfarna áratugi þegar eins og við vitum að mörg svæði verið friðlýst. Aðgengir bætt, hugarbetar náttúrufari, rannsóknir, kynning og yfirleitt fleiri umferð, meiri umferð vegna þess að fólk þekkir svæðir og veit hvað það getur farið og hvað það getur séð og hvað það má ekki fara. Það því það heila. Eitt bara að lokum, það rétt að nefna það að auðvitað sko Náttúran og sagan halda svona vel í hendur hér í sveitafélaginu okkar góða og það auðvitað saga í Leirvogi eins og allstaðar og þarna var nú útræði og eitthvað hefur verið bent á það að einmitt í Blikastaðanesi, við Blikastaðakló, Ílandi Mosfellsbæjar eru fornar minjar frá miðöldum sem að Kristján Eldjárn rannsakaði og ritaði hérna meðan hann var þjóðminjavörður. Og þær hafa nú reyndar verið undir ágangi sjávar undanförnu, hvort að það falli innan þessa friðlýsingarsvæði sem nú í undirbúningi, það skal ég ekki segja. Það eru voru friðlýstar á 8. áratugnum samkvæmt þjóðminjalögum en auðvitað fengiðu kannski aðra stöðu ef þau færu innan þessa friðland sem eru friðlýst því auðvitað er það ekki bara Vogurinn heldur eitthvað hluti af strandlengjunni. Þetta vildi ég nú segja, þetta mál. Orðið er ennþá laust og bæjarfulltrúi Stefán Ómar Jónsson hefur beðið orðið. Við ræðum þriðja mál, friðlýsing Blikastaðakróar og Leirvogs. Gjörðu svo vel. Já, forseti og getur bæjarfulltrúar og tilnefnendur. Já, ég bara fagna þessu svo langt sem þetta er gengið. Eða eins og segir forseti mér í leyfi í bókun nefndarinnar, umhverfisnefnd leggur til við umhverfisstofnun og auglýsa áform friðlýsingu Leirvogs samkvæmt tillögu 3 í samstarfi við Reykjavíkurborg. Og það sem sagt þessi tillaga 3 er stærsta tillagan sem nær þá alveg frá hvað heitir það, Geldinganesi eða ekki og alveg inn í Leirvogsbotn með Leirvogsána þar sem hún kemur inn í fjörðinn og allt þar á milli. Þannig að ég held að þetta sé bara flott. Það var sagt hérna áðan að bæjarfulltrúi og Önnu Sigríði að yfirleitt eru góðar umræður í umhverfisnefndinni og það er það sama að ég heyri frá mínu fulltrúa. Það sé bara mjög faglega tekið á málum þar og menn ræði sig til niðurstöðu og bara minnst bara ástæða til að nefna það aftur á ræðustól forseti að það er bara vinnubrögð sem eru til fyrirmyndar og bara takk til nefndarinnar fyrir það og vonandi getur hún bara haldið því áfram sem eftirlifir þessa kjörtímabils að vinna með þessum hætti. Ég er sem sagt bara að fagna þessu. Það upplýstist áðan að þegar við vorum að friðlýsa þarna þegar ráðherra kom í heimsókn þá hefði verið haft samband og gott eitt það. Okkar fulltrúi flutti líka sérstaklega tillögu þetta á fundi þarna rétt á eftir og allt hefur þetta leitt til þess bara við erum á þessum sameiginlega stað að þessi auglýsing er að fara í gang núna, svo verður það bara komið í ljós hvernig því reiðir af. Það er náttúrulega bara auglýsingaferli sem er núna í gang og athugasemdaferli og svo framvegis, þannig að einhver tími nú væntanlega eftir þangað til að þetta verður að veruleika en vonandi getur þetta bara gerst sem allra hraðast og ég held að það hafi verið mjög mikilvægt að þetta er orðið núna samfellt samvinnuverkefni Mosfellsbæjar og Reykjavíkurborgar og bara fagna þessu. Takk fyrir. Orðið er laust þetta mál. Bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ég get ekki alveg sætt mig við þessa hugmyndu. Hvers vegna? Í fyrsta lagi getum við ekki stuðlað að því að framtíðar kynslóðir geti átt byggingaland þar sem nú er golfvöllur. Ef að það er markmiðið með þessu til dæmis. Í annan stað, þá nær stærsta hugmyndi þarna þar langt og hún getur beinlínis stuðlað að því að standa hönnun á öðrum áflokka Sundabrautar fyrir þrif. Það gæti þurft að færa til, það gæti þurft að þróa þetta, það liggur ekki nægilega ljóst fyrir því. Og það sem ég vil árétta í þessu efni að þrátt fyrir núverandi legu á áætlun varðandi annan áflokka Sundabrautar
þá mun hluti hennar vera það skammt hjá þessu skipulagssvæði að það mun þrengja að varðandi hugsanlega breytingar sem þurfa að eiga sér stað, meðal annars í ljósi þess að aðilar eru búin að færa sig eins og Björgun inn á Álfsnesið á annan stað en áformað var áður. Í þessu efni vil ég líka benda að á svæðinu er skólpdælustöð. Sjálfur hef ég komið þar niður á fjöru og verið að tína rusl og rusl að tínslu degi. Og sumt gat ég bara hreinlega ekki borið því að þarna var hetta bifreið og ýmislegt rusl sem maður getur ekki sett í poka. Og þarna skolast oft upp á yfirfalli ýmislegt sem maður mætti tína upp og þrífa. Þannig að nú þegar þyrftum við eiginlega að skoða það að ganga í að skoða hvernig við getum þrifið þessa fjöru. Og þessi 3 atriði gera mér það ekki kleift að samþykkja þetta en ég mun sitja hjá og bóka. Og ástæðan er svo líka að sko maður spyr sig, við erum í þéttbýli og hvert yfirboðið á fætur öðru í friðunum gengur yfir samfélagið. Hvert yfirboðið á fætur öðru. Og það er ekki þar með sagt sko að það með ekki friða ákveðna hluti, náttúruminjar og annars slíkt. Það er sjálfsagt að gera það. En með þessu finnst mér svona að það minnkar alltaf fyrir næsta ráðherra að taka þátt í næstu friði. Það er alltaf einn að toppa annan í friðum og annars slíkt. Ég segi bara, við erum að tala hækkandi húsnæðisverð. Hvers vegna má ekki komandi kynslóð líta fram á veginn og hugsanlega byggja þessum golfvöllur í þetta? Bara í leirvónum. Þetta þarf ekki að vera endilega ofan í leirvónum. Tínum ruslið í leirvónum fyrst. Áður við förum að hæla okkur á því að fara að friða eitthvað svæði. Sjálfsagt að skoða, við erum með heilmikla friðanir á okkar svæði, en það er alltaf verið að friða meir og meir og meir. Það er svona eins og verið að safna einhverjum bikurum í friðun. Hver ráðherra verður að fá sína friðun og venda þetta og hitt og með hálendu þjóðgarð og þetta þrengir alltaf og eykur áhættu í það að geta skipulagt meir á hugsanasvæðum sem eru ódýrari, fyrir ódýrar húsnæði, svo Samfylkingin og aðrir geta boðið sínum fulltrúum eins og verkalýðshreyfingunni hugsanlega húsnæðislóðir undir það. Þannig að ég er að segja, við verðum að hugsa þessa friðanir dálítið út frá þessu sjónarhorni líka. Og ég segi bara, ég mun sitja hjá vegna þess að mér finnst þessi 3 atriði ekki nógu ljós. Og mér finnst ekki rétt að þrengja að framtíðar hugmyndum hugsanlega byggingasvæði á höfuðborgarsvæðinu. Og talandi þéttingu byggðar og annað slíkt og græn svæði, ég segi bara, við gætum lent í því sem bæjarfélagar að hafa ekki efn á því að vera með golfvöll á þessu svæði. Forseti hefur nú sett sjálfan sig aftur á meðliskrá hérna og ég er nú mjög margar athugasemdir við þessa ræðu síðasta bæjarfulltrúa sem hér kom upp. Mér finnst hann ekki skilja orðið náttúruvernd. Hann blandar mjög miklu saman í sinni ræðu, mannvirkjum og golfvelli og fleiri. Sko náttúrun er bara ein, jörðin er bara ein, það vitum við öll. Það er ekki engin klísja. Mannvirki koma og fara. Það var að leiruvog, ég sagði það í minni í fyrri ræðu, það er ekki sjáanleg hagsmuna árekstra, það er ekki komið fram. Þeir munu þá koma fram í auglýsingaferlinu, þannig virkar það, við vitum það. Umhverfisnefnd er búin að samþykkja þetta þannig að Umhverfisstofnun tekur við boltanum núna. Við vitum það að það getur komið að sjálfsagt athugasemdir, það er nú venjan. En það er sérstaklega tekið fram í þeirri vinnu sem hefur verið unnin á Umhverfisstofnun að það stangist ekki á við hugmyndir Sundabraut.
golfvöllurinn bara eins og hann ég sé ekki neina árekstra á milli Vendum Leiruvogs og golfvallarins, það verður menn halda áfram að bara spila golf, eins og menn hafa gert áratugi og menn verða áfram þar, hestafólk og knattspyrna verður leikið. Þetta bara snýst allt annað eins og hér hefur verið rætt. Þannig að ég skildi ekki alveg ræðu hans, þetta eykur ekki áhættu, þrengir að. Auðvitað, hann kom líka inn á Ruslavoginum, já. Það sjálfsagt verið ruslar, ég ekki að draga það í efa. En einmitt þegar að tekið svona skipulega á þessu og friðlýst, eins og ég kom á í fyrri ræðu minni, þá fær það aðra stöðu. Og það alvarlegra að henda rusli á friðlýstu svæði heldur en ekki friðlýstu. Þannig það fær aðra stöðu, þannig að vonandi verður það til þess að við hættum að þurfa að tína rusli upp úr Leiruvoginum eða ánum okkur. Já, takk fyrir. En það voru nú hérna hendur á lofti og Ásgeir Sveins, og ég held að hann hafi... Ég byrja það fyrstur. Haraldur, hvað var það? Ég held að það hafi verið Valdimar og ég var eftir. Býtu, hver var fyrstur? Ásgeir. Ég var búinn að byrja. Ásgeir, gjörðu vel. Já, takk fyrir það fórseti bæjarfulltrúar, bara örstutt þetta friðun á hérna Krónni góðu í Leirvoginum varðandi ræðu bæjarfulltrúa Miðflokksins. Það einhver stór misskilningur þarna í gangi. Það nú þannig að það verið að tala að friða þetta svæði. Það ekkert sem kemur í veg fyrir það, að mínu mati, að einhvern tímann í fjarlægri framtíð, ef einhver myndi vilja byggja á golfvellinum, þá ekkert sem kemur í veg fyrir þá þessari friðlýsingu. En ég ger ekki ráð fyrir því að menn hafi áhuga því hvorki núni í nánustu eða fjarlægustu framtíð að fórna þessari náttúruperlu sem hérna í kringum Leirvoginn og einmitt golfvöllurinn hluta því og þeir stígar og útivistarsvæði sem þar eru til þess að fara að byggja þar vegna þess að við höfum nóg annað byggingaland meðan við núverandi gildandi aðalskipulag og þá íbúafleka sem á því þá getum við orðið 50.000 cirka mósveitingar. Þannig að ég held að bæjarfulltrúar þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að við séum ekki með byggingaland. Síðan held ég að sé ekkert sem bannar það að það verið þrifið upp rusl þó verið búið að friðlýsa þetta svæði. Ég veit ekki til þess að það sé bannað að þrífa rusl þó að það sé búið að friðlýsa þetta. Og jafnvel heppakningar og annað sem myndu skola allan land. Ég held að það bara væri ennþá meira ástæða til þess að halda þessu hreinu. Og síðan varðandi Sundabrautuna, það er alveg ljóst að ég held að það sé Ég held að sé nokkuð ljóst að við Mosfellingar myndum mótmæla því að þetta myndi hafa einhver áhrif á það að annar áfengi Sundabrautar myndi byggjast upp. Þá myndum við gera athugasemdir við það ef það væri. Þannig að eins og oft áður þá hérna bæjarfulltrúar Miðflokksins algjörlega á skjön við flestallar aðra hér í þessari bæjarstjórn. Það er enginn sem að banna það en við verðum samt að hafa staðreyndirnar á hreinu. Ég held að ég bara dragi mig tilbaka. Valdimar Birgisson, bæjarfulltrúi. Þú hefur orðið. Það er svo vel. Takk fyrir það. Langar aðeins að leggja orð í belg með friðlýsingar og þessa friðlýsingu. Í fyrsta lagi vil ég fagna þessum áformum það að friðlýsa þetta svæði frá Leirvogi og upp í, hvað var þetta, allavega upp í Geldinganes. Ég held að það sé bara góð hugmynd. Ég líka að því að það kom fram að það væri hver að toppa, eða fólk væri að toppa hvort annað í því að friðlýsa. Ég held að það sé tímanna tákn og ég held að það sé bara gott mál ef svo að við séum að friðlýsa fleiri svæði. Ég nota til dæmis þetta útivistarsvæði nánast daglega og ég sé alltaf fleira og fleira fólk á ferli þar. Sama má segja fellin sem að fjölgar mjög fólki sem að nýtir sér þetta útivista. En þarna niður frá ofboðslega mikið af fólki og ég meins að sé eftir í fórhaldna og tók ég mynda því að ég tók eftir því hversu mikið af fólki á þarna. Og bæði að spila golf, hlaupa, hjóla, labba með hundana sína eða í fuglaskoðun eins og komum fram með það. Og það væri bara
er bara eiginlega skylda okkar að vernda þetta svæði. Og við höfum bara að gera það eins vel og við getum. Og þau tæki sem við höfum til þess í dag eru friðlýsingar. Og það erum við að gera. En þetta hefur því miður ekki þau, það ennþá geta yfirvöld hér fallið þann freistnivanda að fara að byggja á gólfvellum, sem væri líka mikil synd vegna þess að það er stórkostlegt útivistarsvæði. Ég held að það veri mjög gott mál á sínum tíma, en það ekki verið byggt þarna og plikast þarna, það mætti alveg friðlýsa það. En aftur, ég held að þetta sé mjög gott mál og við ættum að efla útivistarsvæðin okkar betur. Meira. Anna Silja Gunnardóttir, þú við orðið. Ræðufulltrúi, gjörðu svo vel. Ræðum 3. mál. Forseti, ég byrja á að taka bara undir með bæjarfulltrúa Viðreisnar að það er bara tímann tákn og gott að það ber meira á friðlýsingar umræðu heldur en áður. Það sýnir bara breytta meðvitund og vitund fólks flests gildi ósnortinna náttúru og skyldu okkar til að vernda hana fyrir komandi kynslóðir. En ég gæti sagt mjög margt. Ég gæti til dæmis sagt að fyrsta sem þetta átti í hug þegar fulltrúi Miðflokksins kom hérna upp væri að hann var að kalla eftir byggingu í Leirvoginu sjálfum, bara á stultum. En svo heyrði ég nú það var ekki meiningin hjá fulltrúa Miðflokksins. Ég vil bara minna á, sem örugglega flestir hér inni vita, að þegar svona vinna fer af stað með friðlýsingu, þá hefur sveitarfélagið mjög mikið það að segja hvernig skilmálarnir eru, friðlýsingar skilmálarnir sjálfir. Þannig að við erum ekkert að setja þetta úr okkar höndum. Það líka kemur skýrt fram í minnisblaðinu að það eru hverfandi líkur á því að friðlýsing hafi nokkur áhrif á lagningu Sundabrautar. En auðvitað verður það tekið inn í alla þessa skoðun. Og það að vera að hræða fólk með því að við fáum ekki Sundabraut ef við friðum Leirvoginn, það er bara ekkert annað en popúlismi. Þetta er bara, við köllum hlutina bara þeirra réttu nöfnum. Og ég vil bara endurtaka þessi og svo talandi frálýst, auðvitað þarf að huga að öllum þessum atriðum. Og við myndum þurfa að huga að þeim þó við verðum ekki að friðlýsa. Það þarf auðvitað alltaf að huga að frálýsmálum og ofan, hvað þetta heitir, það er eitthvað yfirfall. Nei, það er eitthvað yfirfall þarna sem tekur við regnvatni þegar það kemur mikil, þannig að ég ætla ekki að setja á langa ræðu, ég bara er mjög ánægð með þetta og býð spennt eftir framhaldinu og er raun og veru alveg viss að við munum á endanum ná því að friða þetta frábæra svæði. Ræðufulltrúi Sveinn Óskar, beðið aftur orðið og gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Það er gaman þegar fólk fer stundum á límingunni yfir svo til ekki stóru mál, til þess að misskilja og telur aðra misskilja. Þetta er ekki flókið. Hér á að fara í vegferð friðunar. Ég ætla að setja hjá og ég er með skýringar á því hvers vegna ég setja hjá. En ég er ekki að afgreiða gegn málum. Ég er heldur ekki aðili sem vill fara illa með náttúruna eins og það látið það liggja. Ég er aðili sem að stunda skógrækt sjálfur og hef gaman á náttúrunni og vill vernda náttúrunni. Og þess vegna meðal annars var ég að tína rusl í Leirvog á sínum tíma og minntist á það og nefndi það mætti gera meira af því. Golfararnir getur til dæmis farið að tína rusl reglulega. Nota töskurnar í það. En sko, það sem ég vil árétta hérna er bara einfaldlega þetta. Að það þarf dálítið að fylgja þessu smá hugsun það að við erum í borg og höfuðborgarsvæði og við viljum líka vernda. Sko, þetta var svona bara niður í bæ í Reykjavík. Fólk skokkar ennþá tjörnina þó að þar hafi verið uppbygging. Það er mjög fallegt. En hins vegar var hérna greit gata
fyrir það að Björgun færði sig yfir á svæðið þar sem Kristján Eldjárn vildi vernda, sem mannvistarminjar. Sem mannvistarminjar. Það var víst gert. Það var að lesa ferðabók, árbók Fornleifafélagsins, 81. Þetta málið. Og ég jafnir rætt aðilar sem í minjavernd, mannvistarminjavernd, ekki náttúruminjavernd. Og það gengur svo mikið á í náttúruminjaverndinni að Umhverfisstofnun heldur stundum að hún hefur yfirumsjón yfir minjastofnun. Það hefur komið fyrir. Það hefur yfirstjórn yfir minjastofnun. Það fólk árið þetta ef það hefur foss á Álfsnesinu, þá sjást ekki til leyft fyrir Björgun að fara á hann. Það sem ég að segja, þessi minjavernd og náttúruvernd á að fylgja eftir með því hugafari að við gætum þurft að nýta hlutina seinna. Og það alveg rétt sem kemur hérna fram að það má affriða hluti, það má taka ákvörðun að taka úr friðun og setja í friðun, það líka rétt. En ég vil líka vera samkvæmur sjálfum við að segja, benda á þessa mikilvægu þætti sem ég að benda. Ég ekki að hafna málum. Mér finnst fólk svona ræða eins og ég sé að hafna málum, þó ég siti hjá. Ég sit hjá þess að vekja athygli á þessum atriðum. Og ég bóka vegna þessar atriðum. Og við getum verið svona hómoleg og sagt að við erum besta liði hérna og ætlum að friða, en Miðflokkurinn alveg bara út á þykju, svo annarlega. Þetta svona umræða. Svo bara einfaldlega ekki. En hún látin, hún flutt þannig. Það sé bara tóm misskilningur. Þannig að ég bið bara fólk aðeins að taka spólu tilbaka, kannski kvöld, og hlusta á ræðina sem fór fram undan. Haraldur Sverrisson næstur á mig svo. Gerðu svo Haraldur. Það vill svo til á myndir hérna bakur með þessi ágæta strandleika, Gillirófur, og þetta stórkostlega útivistarsvæði. Og ég ætla svo sem ekkert að gera fulltrúa Miðflokksins upp einhvern misskilning. Þetta greinilega bara hans skilningur, hans lífsskoðun, og þá bara svo að vera. Ég feginn að ég hafa hann ekki, og heyri það að það eru aðrir hér ekki sömu skoðunar, og það nákvæmlega vegna þess að við búum í borg sem að þetta svo mikilvægt. Það svo mikilvægt að við höfum svona þjóðverjarnir myndu kalla þetta Lebensraum, svona svæði sem við getum lifað lífinu og notið þess að vera til. Svæði kringum Leirvog, útivistarsvæðið þar einmitt nákvæmlega slíkt svæði. Og eins og bæjarfulltrúi Valdimar lýsti hér áðan, það er úfur og grúfur af fólki í alls konar erindum. Og þess vegna út frá því taldi ég á sínum tíma mjög mikilvægt að golfvöllurinn fengi að vera á þessu svæði, og reyndar síðan hefur hann verið stækkaður því að Mosfellsbær keypti síðan Blikastaðanes eða gerði landaskipti á Blikastaðanes til þess einmitt að geta stækkað þetta útivistarsvæði. Þá eigendur þess á sínum tíma höfðu áhuga á því að byggja því, Blikastaðanesum. Það er eina af mínum mati eina af þeim góðu ákvörðunum sem hafa verið teknar, stórkostlega góðu ákvörðunum sem hafa verið teknar hérna undanförnum árum og áratugum. Einmitt að skapa þetta, ef maður sletta forseti, Lebensraum. Þar fer saman á því ágæta nesi reiðmennska, skeljatínsla, gönguferðir, hjólreiðar og stórkostlegt fuglavarp. Allt lifir þetta alltaf saman í sátt og samlyndi. Og það er gott. Og við eigum að bera virðingu fyrir þessu og sjá til þess að þetta fái að dafna. Og í þessu tilfelli reyndar erum við ekki að vernda úrsnorta náttúru. Náttúran snortin þarna. Það er manngerð mannvirki þarna. Og það mun örugglega halda áfram að
við munum örgulega halda áfram að bæta þau, en í þeim tilgangi að við njótum þess að geta verið þarna og stundað okkar áhugamál og útivist. Þannig að það er nú bara mín upplifun og mín skoðun og heyri það að hún er svona ekki þessum dúr, held ég, hjá mörgum hér við þetta borð, en greinilega ekki öllum, en það er bara verið svo að vera. Nú hafa ekki fleiri fastir hljóðs þetta mál, sem er númer 3. Það liggur fyrir bókun frá, þannig að umræðum er lokið það. Það liggur fyrir ein bókun hér frá bæjarfulltrúa Emlista. Þannig að ég mun nú lesa hana og síðan hefur bæjarfulltrúa Emlista óskað eftir sér atkvæðagreiðslu, þannig að við göngum síðan til atkvæða þegar ég hef lesið bókuna þetta eina mál. En bókun Emlista er svohljóðandi. Já, hann reyndar talar hjásetu sem er reyndar ekki búin að fara fram í atkvæðagreiðslu, en ég tel rétt að taka þetta samt í þessari röð. Hér situr fulltrúi Miðflokksins hjá, enda liggur ekki nægjanlega ljóst fyrir hvort þessi áform geti stuðlað að töfum og unnið gegn hönnun á öðrum áfanga Sundabrautar og framtíðar áforma við uppbyggingu Mosfellsbæjar og nágrennis. Rétt er að bæjaryfirvöld sjái til þess að þrífa ströndina við Leiruvog, Steinsnar frá Skolpleinsistöðinni áður en þetta mál gengur fram. Þetta er bókun frá bæjarfulltrúa Emlista og hún hefur verið send til ritara og færist inn í fundargerð, en þá er komið að því ágætu bæjarfulltrúa. Má ég fá óskað eftir fundarhlé? Já, það er óskað eftir fundarhlé núna og við gerum fundarhlé.
Við hefjum þá fund á 9 og við erum ennþá að fjalla mál nr. 3 í fundargerð umhverfisnefndar frá 24. júní, Jónsmessufundinum. Friðlýsing Blikastaðakróar og Leiruvogs, það er búið að ræða málið alllengi og komið að bókunum og hér liggur, það er búið að lesa bókun frá bæjarfulltrúa M-lista. Hér kemur bókun frá bæjarfulltrúum C, D, L, S og V-lista. Og hún er svohljóðandi. Bæjarfulltrúar C, D, L, S og V-lista fagna áformum friðlýsingu Leiruvogs. Leiruvogur er stærsta útivistarsvæði Mosfellinga þar sem fjölbreytt útivist og fuglalíf þrífst. Friðlýsing mun styrkja gildi svæðisins sem útivistarsvæðis. Þessi áform friðlýsingu munu ekki tefja fyrir eða koma í veg fyrir annan áfanga byggingar Sundabrautar. Svo mörg voru þau orð og þá ætla ég að lesa, það hefur borist gaggbókun við þessari bókun og hún er frá bæjarfulltrúa M-lista og er svohljóðandi. Fulltrúi Miðflokksins er síður en svo á móti friðun náttúru eða menningarminja og hvað þá á landi innan Mosfellsbæjar. Hins vegar verður að tryggja að slíka friðanir standi ekki öðrum mikilvægum áformum fyrir þrifum. Þetta er þegar búin að koma til ritara og þá er næsta dagskrá ágætu bæjarfulltrúar að greiða atkvæði niðurstöðu umhverfisnefndar í þessu máli. Það verður óskað eftir því. Sérstaklega atkvæðagreiðsla niðurstaðan var svona efnislega þá leið að leggja til að Umhverfisstofnun auglýsi áformum friðlýsingu. Þessi staðfesta niðurstöðu umhverfisnefndar bennar rétt upp hönd, einhverju móti. Það er 8 atkvæði og 1 hjáseta. Það var það úr sögunni að sinni, þetta mál. En við erum búin að ræða 2 mál og næst gefur forseti orðið laust einhver önnur mál. Þessari ágætu fundargerð umhverfisnefndar frá 24. júní síðastliðinn. Fundur nr. 220. Það kveður sig engin ljós ennþá. Þá vill forseti vita svo á að umræðin séu lokið. Og við göngum til atkvæði þess að staðfesta þessa fundargerð. Eins og einstök mál bera með sér. Hún er staðfest með, var það ekki 9 atkvæði þar? Jú. Þá er þessi hér, þá er rætt fundargerð einstakra nefnda, það voru enda bara 2 að þessu sinni. Næst er komið að því sem heitir almenn erindi og það eru, mannabreytingar sem að gerist nú oft. Það er svona, þetta er síðasti bæjarstjórnarfundur fyrir sumarfrí, þannig að það eru allnokkrar breytingar. Og við förum fyrst í 5. mál sem heitir samkvæmt fundarboði kosning forseta og 1. og 2. varaforseta bæjarstjórnar 2021. Þar er lagt til að Bjarki Bjarnason verði forseti, 1. varaforseti verði Anna Sigríður Guðnadóttir og annar varaforseti verði Rúnar Bragi Guðlaugsson. Ég spyr bæjarfulltrúa hvort einhverjar athugasemdir við þetta, svo er ekki, þá er þetta staðfest og færist í bókar. Síðan er komið að bæjarráði. Það eru líka nöfn náttúrulega, bæjarráð sem að fundar í fyrramálið. Það er þannig að Ásgeir Sveinsson verður formaður, varaformaður verði Kolbrún Þorsteinsdóttir, Stefán Ómar Jónsson verði aðalmaður í bæjarráði, en Bjarki Bjarnason og Sveinn Óskar Sigurðsson verði áheyrnarfulltrúar. Einhverja athugasemdir við þetta og lítið svo að þetta sé samþykkt. Síðan er liður 7 sem heitir hér í fundarboði kosningi nefndir og ráð. Það snýst í fyrsta lagi stjórn í byggðasamlagi Strætó og þar er tillaga að Rúnar Bragi Guðlaugsson verði fulltrúi Mosfellsbæjar og varamaður hans verði Ásgeir Sveinsson. Einhver athugasemdir við þetta. Þá lítur forseti svo á að það sé staðfest. Þá kemur það sem heitir skíðasvæði höfuðborgarsvæðisins. Þar er tillaga að Ásgeir Sveinsson verði aðalmaður í stjórn skíðasvæðisins og varamaður hans verði Arna Hagalísdóttir.
Er einhver athugasemdir við þetta, þessa tillögu? Svo er ekki. Og þá er þetta staðfest. Eitt í viðbót, það snýst menningar- og nýsköpunarnefnd. Sætaskipti má segja milli varaformanns og formanns. Það er lagt til að Sólveig Franklinsdóttir, sem hefur verið undanfarin ár varaformaður, og hún verði formaður. En Björk Ingadóttir, sem hefur undanfarin verið formaður, hún verði hins vegar varaformaður menningar- og nýsköpunarnefndar. Einhver athugasemdir við þetta? Svo er ekki, og þá er þetta staðfest og allt er þetta komið til ritara, öll þessi nöfn. Þá er eitt í viðbót, síðast en ekki síst, sumarleyfi bæjarstjórnar 2021. Og þar er tillaga sumarleyfi bæjarstjórnar verði frá 1. júlí, sem er morgun, til 18. ágúst 2021 með vísan til 14. greina sveitarstjórnarlaga nr. 138/2011 samanber og 8. grein samþykkta stjórn Mosfellsbæjar. Það er rétt að bæjarfulltrúar greiði formlega atkvæði þetta, þannig að þeir sem... Vantar ekki inn þetta fullnaðarreglulega heimild til bæjar á svona? Er það inn í bókuninni hjá? Já, nei, það er ekki hér hjá mér. Var það inn í bókuninni hjá? Tekur örstuð tundarleika sig? Já, ég held að við verðum að gera það.
Þú var svo... Við hefjum þá fund á nýju og erum að ræða hér 8. lið í boðaðri dagskrá sem heitir Sumarleyfi bæjarstjórnar 2021. Það bættist aðeins við textan og þessum tókum við nú fundarhlé og nú ætla ég að forseti að lesa upp þann texta sem við greiðum atkvæði hér á eftir. Hann er svohljóðandi. Bæjarstjórn samþykkir með XX atkvæðum með vísan til 14. greinar sveitarstjórnarlaga númer 138/2011 samanber og 8. greinar samþykkta stjórn Mosfellsbæjar að fella niður reglulega fundi í sumarleyfi bæjarstjórnar frá 1. júlí til 18. ágúst 2021. Fyrsti fundur bæjarstjórnar eftir sumarleyfi er ráðgerður 18. ágúst næstkomandi með vísan til 35. greinar sveitarstjórnarlaga samanber og 31. greinar samþykkta stjórn Mosfellsbæjar samþykkir bæjarstjórn að veita bæjarráði umboð til fullnaðarafgreiðslu mála á meðan á sumarleyfi bæjarstjórnar stendur. Og þeir sem samþykkja þessa tillögu eru bennur rétt upp hönd, hún er samþykkt með 9 atkvæðum og verður fært til bókar. Þá er komið að síðasta liðnum sem eru fundargerðir til kynningar. Það er 8 fundargerðir til kynningar núna að þessu sinni. Við byrjum á afgreiðslufundi byggingafulltrúa. Það er þetta 2 fundargerðir frá byggingafulltrúa. Fundur númer 439. 7 mál á dagskrá. Ég ekki orðið laust. Það kveður sig engin ljós, þá er sú fundargerð lögð fram. Sá fundur var haldinn 16. júní og síðan leið rúm vika og þá var alltaf afturhaldinn afgreiðslufundur byggingafulltrúa á númer þá 440 og þar voru 3 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Það kveður sig engin ljós og þá er sú fundargerð lögð fram. Þá er komið öldungaráð Mosfellsbæjar og það var fundur númer 25, það var haldinn 23. síðastliðinn og klukkan 16:15. Þar voru 2 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Það kveður sig engin ljós, þá er sú fundargerð lögð fram. Þá er komið að fundi hjá Sambandi íslenska sveitarfélaga. Alltaf mörg mál á dagskrá þar, 25 mál á þessu sinni. Fundur haldinn 11. júní, fólk af öllu landinu náttúrulega. Það tók nú aðeins 1,5 klukkustund til að afgreiða öll þau mál en ég gef orðið laust. Það kveður sig engin ljós og þá er sú fundargerð lögð fram. Síðan var haldinn fundur númer 101 þann sama dag, það er að segja 11. júní. Í svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins og þar voru 3 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar Sigurðsson hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel. Forseti, ég var stutt að ympra á því að það hafa tekið samþykkta nýja reglur sem ég fagna. Reglur sem eru til þess að bæta bara störf nefndarinnar og koma skikkan á hluti sem voru eiginlega úreltir í gömlu reglunum. Ég vildi bara benda á það og fagna því. Það kveður sig engin frekar ljós þessa fundargerð frá svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins og þá var hún lögð fram. Síðan var haldinn eigendafundur í Strætó, hjá Strætó byggðasamlagi. 4 mál á dagskrárfundurinn var haldinn 15. júní. Þriðjudaginn 15. júní. Forseti gefur orðið laust. Það kveður sig engin ljós og þá er sú fundargerð lögð fram. Og enn er fundað í skíðasvæðinum þó að sé sumar. Það þarf að undirbúa allt þar og það var haldinn fundur núna.
23. júní síðastliðinn, 3 mál á dagskrá hjá samstarfsnefnd skíðasvæðanna, eins og heitir. Fundur númer 393. Og ég gef orðið laust og kveður sig engin ljós og hún er þá lögð fram, sú fundargerð. Þá er það síðasta fundargerð þessa fundar. Það er það sem við köllum venjulega SSH, Samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, sem fundaði 23. júní síðastliðinn og þar voru 3 mál á dagskrá og forseti gefur orðið laust. Það kveður sig engin ljós og þá er sú fundargerð lögð fram. Þetta var nú 16. mál á dagskrá þessa fundar. Og eins og kom hér fram áðan, þetta er síðasti fundur fyrir sumarleyfi bæjarstjórnar sem verður til 18. ágúst. Það verður boðað næst til bæjarstjórnarfundar 5. 18. ágúst næstkomandi klukkan 16:30. Vikudaginn að sjálfsögðu að venju. Og forseti vil nota tækifæri til að óska öllum bæjarfulltrúum og fjölskyldu þeirra og öllum sem mál mitt heyra gleðilegs sumars. Það er virkilega sumartíð núna, bara all land og fólk er virkilega að njóta sumarsins sem það hefði lengi beðið eftir. Það sem allt þakka ég ykkur fyrir fundarsetuna og segi fundi slitið.